Tricevic Silva, Dimple Ganuelas, Leonora Bautista. Makablaawan ni Renato Reynaldo and family iti Alaminos, Pangasinan. Shout out kada Charmaine Kalimlim, Elena Antonio, Jasmine Rivera. Galera and Acerit family from Team Kabanding Acerit Couple. Pamilyak ti Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Shout out kada Mercedes Salazar, Jane Laico, Cinderella Timaot, Mariano Tabarnilia, Jacinto Wensor Yu, Jan Ravanso Ken Vlog. Makablaawan pa'y da Imelda Cabang, Nida Niveras, Geraldine Larocco, Glenn Peter Sipe, John Abal, Zoraida Calomente Yanggud, ken Nora Payon. Shout out pa'y kada Maribeth Palingayan, Castañeda Floresma, Teresita Ducusin, ken Sweet Girl 1991. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Leo. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Nabayaga kon a subscriber daytoy a channel yo. Kunak nagtalinaad aklaangan nga agdengdengeg, ngam saan mat gayam, tanaawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak. Kat sapay kuma tamapili mo't ama ikan biyag, tapno makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Paliwawangak no maipapan iti panagadal manang. Ngam adagayem ko anang igiya kanyak, tapno makaturpusak matlaeng iti panagadal ko. Rugyak nga ron ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti pagilyan tayo. Kolehyo ak paylaeng idi, Manang Emmy. Nagadumanan din paparami di professor tayo. Makauma. Si Kamat, nalakalaang dayta, basta kayat mo nga aramidon. Makapasadot nga rod. Awan pa ina na. Agmalmalim ka dito school. Inton agawid ka. Adapay lang masapol nga aramidam. Aguray ka man. Kayat mo ka diti makaturpos, wano saan? Siyempre, kayat ko Sino aya mo ti madi nga graduate? Oh, matlagayam. Ano sama? Panunutom laangan ti rigat daan ti amang isaksakad iti panagadal mo. Wan nga rod. Imbagan ka tabak nang kayo. Kabailan nyo amin nagastos. Ngumda kami ngay. Nagrigat ti biyag mi. Imbag nga rod takayat nakpeagayam. Anya kumangay ti pakainaigan ti kinabak nang mi iti panaggayam ta. Maragsakan nga rod ta imbilang dak akapamilyayo. No ijay laang balay, nagboring. Nakais-istrikto pa ni Daddy. Alaysa. Nanipod pimusay day di mami. Naipamaysan ti atensyon ni Daddy kanyak. Kan iti negosyo na. Ngam na sobraan naman. Kaslaak lang nakabalod. Di numero amin nagaraw ko. Siyempre, patpat gan nakangamin unay ni Dadim. Iso arumbang lang nga maawatam ti kina-overprotective na kan ka. Ay, anyangay nga rod. Talaga atong palak amin na pagayatan na O sige, tapno mapukaw ti kastadyar mo. Sumurot ka kanyak. Mapantag pag na. Anya? Saan ka di nga dapay may sa subject mo? Masaduta kon. Sumrek kakit din. Di kaglanglangan. Kanjak matla makasurot kan ka, tadapay aramidag iti library. Sige man laangan. Sumrek ka kon. Ngumurayin na ka. Agkuyog tamot lang agawid. Wan ka di. Apag huston to amalpas ko di aramida ki jay library, dismissal mo tumutan. Apay nga itakala ang Alaysa. Kung naklaging ka alas 4 lang di klase mita.
Pasensya kayong daddy. Dapat ngamin inaramid ko yung library. Sigurado ka? Ang mga no sa bali matandar aramitam. Amom dadya kaya at Alaysa. Amok daddy, isa tungtong palak amin abilin nyo. Rumbang laan. Amom mo ta para matlay ti pagsaya atam ti amin ngar aramita. Ag may saka nga anak mi ti day di mamim. Kaya't ko anasayato ti agbalin ang masakbayam. Saan nagaputad na kabailan tayo iti biyag at saan kan nga agsalukag para iti masakbayam? Daddy, Ado ti arapap ko para kan kaalaysa. Kat di kayat ko matunoy mo amin. Kanya kahit ang masapa ka makiasawa. Agtrabaho ka pa ikalpasan ti graduation mo. matungpal, daddy. Ada akong nanang, agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos, anak ko. Medyo naladaw kan sa ita, Intulod ko pa yung ngamin na Alaysa nanang. Sa bali man ngaminan ti jar na itay. Kumusta mat gaya man ni Alaysa? Kasyelat ka, saan kalagip na ti kina-istrikto kun kuana ni daddy na nanang. Agdardara sa nagawid, ta sigurado ka nung aungtan man ni daddy na numaladaw sa mangput iji balayda. Anya nga min ay tinakaladawan na. Masapul nga agtungpal iti pagayatan ni daddy na, tapno saan ang maungtan. Napanpay ngamin iti library nanang. Imbagak nga orayan akong tapno maitulod ko. Kasimot ni Alaysa. Nakasingsimpot lang arudan. Kasta talaga anak ko, awan mabalin tayo. Sa bagay, para mutla iti pagimbagan na ti ar-aramiden ti amana. Apay nga kayo? Saan kayo mo't nga istrikto kanyak? Nga oray adapal paliwawang ko? Agduduma ti kapanunutan tinaganak anak ko. Saan nga agpapada? Natalakaken ka, iso asa anak unay nga istrikto. Kan maysa, lalaki ka. Babae nga men ni Alaysa, iso akas taunay ti panang bantay ti amana ken kuana. Nang runaket agmay may sapay nga anak. Siguro. Kasya talaga dagiti babak ng anya nanang. Saan met anak ko? No siya ka maysa. Kay kayat ko lajay kas iti aman ani Alaysa. Saan akas ka dagiti daddo maababak nang nga awan pakibiyangan da iti anak da. Basta naikandan iti kwarta, makaamon iti biyag na. Ngamday ta ti pangrugyan ti anak a makibarkada, wano agbisyo. Gaputa kurang ti atensyon dagiti naganak kadakwada. Nalaka na rin ti biyag ti estudyante nanang. Imbang nga rod taada ni Alaysa nga agungot kanyak no kasya masaduta ko na sumrog iti klasik. Ay katagyaman ka anak ko, taada ni Alaysa agayem mo. Uray baknang da, kaya't nakalata nga agbalin agayem. Ni, apay na kami suot ka man ni Alaysa. Kasano? Kunak no makaaliwak sayak mo't ita, kalpasan ti klase tayo, tanagbiyahe ni papa. Ngam imbilin nakit din ka ni Tata Cardo. Imbaglaangan maawatan ni Tata Cardo ti sitwasyon ko. Imbaga ka sa anak nga agawid adagos. Kaya't ko ngamin ti sumurot iti balayo. Diyakat ti agawid ti masapa. Awan tumat na ti kadwak ijay, puro babaunan. Di nasayat na sumurot kayo di balay. Makaraman ka man nga rudo na itiluto ni nanang amakan. Amok mo ta mailiw ka na mangan kadagiti kankanan mi di balay. Talaga Kun, sa bali tirik nak no daki di balayo.
Nagragsakak. Kasla akla nakawala iti hawla. O sige nga rod, kalpasan di klase ta. Mapantan doon iti balay. Sigurado ang maragsakan ni nanang no makita na ka. Nabayagan na padpadaanan na ti panang sarong karmukan kuha na. Kasta ti kasasaad ti best friend ko, manang Emmy. Baknang dangag payso, ngam kaslamat balod, gapo iti kinaistrikto ti amana. Ngam nasingpet ni Alaysa, ken natulnog nga anak. Isu ti nagbalin nga inspirasyon ko, tapno saysaya atak ti panagadal ko. Takayat na nga aggidan kami nga graduar. Kanayon man analiday ti gayem ko manang, agal lalangit mo ti kinaragsak na, no adda daytoy iti balay mi. Kas iti may sa agundaway, ay na, maragsakan nak, tanakaumay ka dito ibalay, Alaysa. O may ka no makipangan nanang. Talaga ah? Uray man didak awisan, talaga ang mga anak. Kailiw ko nga minan ti lutoyo, auntie. Ay sos, awan problema, balasang ko. Kasanumot niya nanang. Kanan tibak nang ti kanayon da kanan iti balay da. Iso asa na makaramraman itikas itikan kanan tayo. Anya ka nun tibak nang? Talaga kit di anaimas nga agluto ni nanang mo ah. Oh, sip-sip. Kumusta ba ti panagadalyo adwa? Agradwar nga tatay gayemaw, Alaysa. Oh, siyempre mo tananang. Naimbaglaangan ah, tadumdum nga kakanyak, no kas di akayat mo ti agpaliwawang. Ah, Laplap dak ka di nga agabsent anti, no masadot asumrok iti klase na. no. Ay na, naimbaglaang nga roden ata, da ka amang laplapan kan kwa na balasang ko. Paliwawang ngamin agpaiso dito alalaki. Saan mata kanayon nanang? Adalang dagiti ka nito akas lama umak nga klase. Danda nila nga roden ti panagraduar ta, di anusa mon. Sika talaga. Wen ka di, madam. Wan mat nagpaiso anak ko. Umadanin ti graduation niyo. Ay na, kamaudyanan na. Makaturpos kayo matlaangan. Wan nga rod, auntie. Siguro, saan tumatan nga istrikto unay kanyak ni daddy? Balasang ko. Paspasensya amon ni daddy. Agmay may saka ngamin nga anak. Iso akas tauna iti panangiyali ka ni dadim kan ka. Isa na balibalasang ko. Apaman makaturpos kayaw. Maarami dyan ti kay kayat yo. Amang pasaya at iti masakbayan nyo. Kasimot ni Alaysa niya nanang. Nakalidliday nung maipapanan ka ni daddy na ti pagsasaritaan. Talaga akas ta anak ko. Ti pagyamanan laangan ti amana. Saan asukir nga anak ni Alaysa. Nanang, Nasingpet ni Alaysa anak ko. Ang amom, maawatak mo ti amana. Kayat na nga agbaligi ni Alaysa, gapo iti bukod na panagsalukag. Saan aga po tabak ng dakat agsam makadlatan ni Alaysa iti dayta.
Isarumbang laang amaawatan ko mamot ni Alaysa ti amana. Sa bagay, pudnuti ko na yun, nanang. Ngum kasanuntungatan no makaturpos kami. Agtali na itupay nga tati panaggayami ni Alaysa. Ha? Apay anadamag mo day ta anak ko. Nasaririt ni Alaysa, nanang. Amo kadaktul ti tiyan sana anangat nga aton to ti saad na iti pagtrabahuan na. Amang ano din akton kaya tagayam. Adon ton ti maam-am muna nangangato at tao, nanang. Anya aktulangan ngay no maidilig ka dakwada. Apay aya panunutom day ta anak ko. Nasingpot ni Alaysa. Amo ka saan to makalipat. Anyaman ti maragpat na itibiyag. Sapay la ko mga rod takas na, nanang. Sapay la ko ma. Congratulations, Alaysa. Congrats, Matleo. Ay, nadanon mo't laangan ti graduation tayo. Wan nga rod. Sa dino tayo ni Dadim. Aday ti day di abanda. Ada nakita na nga kumpare na. Nag-graduate mo't laang di anak na. Sigurado ang maragsakan ni Dadim ta nakaturpos ka na, Alaysa. Day ta talaga ti tartari gagayan na. Iso at talaga ang naragsak, Leo. O, tinapanagnagan na itan at talagang impasnot mo ti panagadal mo. Di nakarkaro ang naragsak ni nanang mo. Di amo na ngamin kat saan ka makaturpos. Si Kaamot. Amam, Alaysa. Utang ko kun ka ti amin. Gapukun ka. Impasnot ko mo tinagadal. Tapno agidan tang agturpos. Kahit napasamak ti tarigagay mo. Nag-graduate tan. Iso congrats ka datadwa. Finally, nag-graduate tamat laangan. Congratulations, anak. Nakaturpos ka. Thank you, Daddy. Oh, anya nga iti planom itata nakaturpos ka, anak. Kaya't ko ti ag-apply adagos iti trabaho, Daddy. Kaya't ko may-apply ko adagos ti naiturpos ko a kurso. Di mo ka di kaya ti agtrabaho iti ayan ti negosyo tayo? Ada kayo pa'y matlaang amang imatmaton, Daddy. Kaya't ko kumamot ti agtrabaho iti sabali a kumpanya. Kaya't ko apadasan, no anya ti agbalin agasat ko. Babaan iti bukod ko apa nagsalukag. Dayawon kay ti dayta panggandang mo, anak. Dayta talaga ti kayat ko mapasamak. Ti matunoy mo ti arapap mo, babaan iti bukod mo apa nagsalukag. Nakaturpos kaming agpadpada ka ni Alaysa manang Emmy. Naragsakan dagiti dadakkel mi nang runa ti ama ni Alaysa. Kastamot ang naragsakan ni Alaysa, gaputanam namaan na asaanton nga istriktuan launay ti amana. Binigbig kumet adakkel nga utang anaimbag anakam ka ni Alaysa ti panagturpos ko. Gaputan no saan agapukan kwa na, amangan no sa anak katurpos, gapu ta dadagiti gundaway amasadutak asumrek iti klasek. Kaslaak na parutan ti siit iti barukong iti daydi akanito manang.
Gaputan nalpasan ti kalbaryok nga agis eskwela. Ngem iti sabali abangir, maladingi tanakmet. Tanapanunot ko nga amangan no saan kaminton akanayon nga agkuyog ken ni Alaysa no makasapul kaminton iti panggedan. Dakdakkel ngamin ti tsansa ni Alaysa ang makagunod iti nangato a posisyon iti pagtrabahuan na ngem iti siyak. Gaputa adayo anasarsaririt ni Alaysa ngem siyak manang Emmy. Anya ngay, Alaysa? Nakabirok ka din iti pagtrabahuam? Wen Leo, ada nagaplayak. Kat ururayak laangan ti panangawag da kanyak. Sigurado anang aton to ti posisyon mo, Alaysa. Ngumsyak. Ang mga nagbalinak to lang nga ordinaryo nga empleyado iti may sa kumpanya. Tinapatag ada pagtrabahuam. Bayam tapos si posisyon. Si Kangay, ada ka din nagaplayam? Adamot din Ngum nababala nga posisyon. Gapot ay sulang mo ti bakante kadagitoy. Wow! Congrats! Sapay la kumata saan kanto agbalbaliw ha, Alaysa? Amangan no, saan kanto nakabailan nagaw atin? Amangan no, nagrigat a panunutan ti kastoy. Nang runa kat agduma ti kasasada iti biyag. Apay ngamin ay apanunutam dayta. Si kakit di Amano adun to ti maamamom kat malipatan nakton. Saan to ang mapasamak na ita, Alaysa? Si Kalata ti best friend ko. Uray anya ti mapaspasamak, Leo. Namnamak na ita, ha? Wen Leo, ikarik dayta. Nanang, nakastruggle iti trabaho na Alaysa. Kat na nga to ti posisyon na iti kumpanya simrikan na. Ay di nasaya at anak ko. Dimtang di pagbutbut nak nanang. Ang mga nujakton magawat ni Alaysa. Siyak, ordinaryo akla nga trabahador iti simrika kakumpanya. Ngam ni Alaysa, nagngato ti posisyon na. Apay ngamin ay apanunutom dayta anak ko. Di kanto pa'y pinanunot da ita, idi nagbalin kayo nga agpagayam, idi agad adal kayo pa'y laang. Sa bali idi nanang, sa bali mo't itan. Professionalin na Alaysa. Ang mga no iti mabiit, manager to pa yun iti may sa kumpanya. Ay sa anak amamate, amaaramid ni Alaysa ti manglipat ken ka anak ko. Nasingpot dayjay nga ubeng. Ay, malading itan na ka talaga nanang. Hanggang sapay la kuma, tapo may sutim pagayo. Sapay la kuma, nanang. Talaga abisin ni Alaysa iti trabaho na. Nangato nga ti posisyon na iti kumpanya pagtrabahuan na. Saan na kasi iti? Ano awisak? O may atagos? Ay, nangato talagang tinaragpat ni Alaysa. Maragsakan na para kan kuha na. So na lang nakarkaro itan na mabay na ka mangibagay ti marikrik na para kan kuana. Amo ka agayatak ka ni Alaysa. Talagang ada yung tinagtang na. Kat panagkunak, jakon maikarikan kuana. Masapo lang makaarami tak iti pamuspusan. Iti kasta, mapanag nakakamaikariakan kuana. Sakbay nga ipudnok ti marikrik na kapanagayat para kan kuana.
Nanang, nakaikadeng akon. Mapanaklangan manggad di balasiw tao. Sigurado ka ka din iti dayta a desisyon mo, anak ko. Kasanon ni Alaysa. Ni Alaysa ti makagapo. Iso akayat ko ti manggad iti sa bala pagilyan, nanang. Kayat ko ngamin ti maadan iti nataltalgad at trabaho. Anak, Kayat ko nga stable ako, nanang. Sakbay nga ipudnok ti panagayat ko ni Alaysa. dayta ka diti makagapo. Iso asaan ka pa'y nagpudnoken kwa na, anak ko. Apay adi mo padasan. Awan di turod ko, nanang. Nangro na ita. Tada yung tinagtang ni Alaysa. Kaya't kapasayatan nga umuna ti panagbiag ko, nanang. Tapno yung tundumtang ti kanitong agdato nakkan kwa na. At andun ni karkarit ko. Kat maipanakil naktumutan ni Alaysa. Pasensya kan, Leo, ha? Italaan na anak iti oras, tapno ka lang kang ag-dinner. Okay lang, Alaysa. Maawatak. Kat maragsa ka nak, itinatunoy mo iti biyag. Agyaman na, Leo. Inawis ka. Kayat ko ti agpakadakan ka, Alaysa. Ha? Papanam, Leo. Nag-apply ka di trabaho di Australia, kat napagasatan akmet. Iso na lang, tadya kayat ti pumanaw. Asa anak ang nakapagpakadakan ka. Apay may tala nga ibagam kanyak. Kasano akon? Talaga panawan na kon, Leo. Pasensya kan, Alaysa. Ngam di kag tanag. Kanayon kantong awagan, wano i-video call. Tapno, kasla da akto lang iti asidag mo. Nagsaor ka. Kunaknog na nayon nga dakay ti sibay ko. Ita, panawan akmat lagayam. Kaya't ko nga minti umasenso, Alaysa. Tapno, saan mo't ang nakababain ti kanayon ang makikuyog kan ka, ah? Saan napatag kanyak ti estado ta iti biyag? Tinapatag kat adaka kanayon ditoy. Maikawak to lakit di, no awan kan, Leo. Di ka madanagan. Takas iti na ibagakon. Kanayon kang awagan, Alaysa. Ikarit dayta. Kanayon ka nga awagan. Nakadanunak nga ro dito'y Australia manang Emmy. Napagasata nakmet, tanapintas ti kumpanya ang nagtrabahawak. Nariknak ti kinaliday ni Alaysa, idi nagpakada aken kwa na manang. Ngam talaga sa anak anaikan iti kirad ti pakinakam, nga ipudno ken kwa na ti panagayat ko. Iti panaglabas ti aldaw, nagtultuloy ti komunikasyon mi ken ni Alaysa. Kas iti ninamnamak, nakarkaro ang imato ti posisyon ni Alaysa iti kumpanya a pagtrab-trabahuan na. Kat aging gaita, awan pa'y met tinadakdakamat na no addan nobyo na. Namnamaek asapay lakuma, tainton addan naan anay akirad ko nga agpudno kan kwa na, sapay lakuma, tasaan pa'y analadaw ti amin. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo,
Leo. Leo, pagayam ko, napintas man ti pakasaritaam. Sigun iti inlanad mo iti surat mo. Kasla marikriknak nga adamot panagayat kan ni Alaysa. Ngam siguro, or-orayan na asika ti agpudno. Aron bang laang asika pagayam ko. Gaputa sika ket ngarod ti lalaki. Ita taadaan kan iti natalgad at trabaho dita Australia. Panawon mo't siguron, tapno ipudnom ti marikriknam kan ni Alaysa. Kat sapay lakuma, ta saan pa'y anala daw ti amin. Ikarkararag ko, asapay ko mataagbalin a happy ending ti istorya ti Biagyo kan ni Alaysa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mintun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Kastamot dagiti katugangak ada Renato Cantesi Kayat. Kastamot ni Eileen, Bernadette, Donna, Marlo kan Virgilio Kayat, ijay Santol La Union. Kan advance happy birthday iti anak ko ani Shanaya May. Kan shout out kan ni Tyron James nga anak ko, kan ni Baket ko from Arnel Aranyas. Shout out kada Melanie Mangabat kan Bangayon Maylin. Advance happy birthday manang Nieves Concordia, kan shout out kada nanay kan tatay ko, kan anak ko di Talalo Cagayan from Maricel Concordia. Shout out kada Janjan Baldemor, kan Amboy Tamayo from Jokert Namyon. Kabsat ko anilian, kasinsin ko ada Kathy kan Annalyn di Takatar, kan kakasinsin ko ada Bia May, Ipel, Oyeng, kan Insan Irin. Kastamot dagiti kakabagyak dita Tayom Abra from Nalin iti Hong Kong. Makablaawan ti Remehio family, kastamot ni Nanay Sianang iti Salinungan San Mateo Isabela from Paul de la Cruz ti Quezon City. Friends ko dito'y Hong Kong, nang runa dagiti anak ko ada Dayan, Ryan, kan Nicole, kan ti Corpus kan Kasuga family from Rowelin Corpus iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jan. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, sapay lakuma tamapagasatan mato'y surat ko ama idrama iti YouTube channel yo. Kadanggak da ito'y adrama nang runa idi kabanbanwagak. Taday to'y ti paborito adengdenggen dagiti kalugaran mi ijay Cagayan. May sak a negosyante manang, ngam ado arigat tinapasarak, sakbay anatunoy ko ti anyaman nga ayan ko ita. Kat utang ko daytoy iti may sa tao adyak tupulos malipatan iti uray kaanuman. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agad adalak paylaeng Manang Emmy. Oh, apay nga da ka pailaang dito'y pagadalan. Saan ka di analpasan ti klasem, Jan? At apay research work ko. Mapanak pa di ta library. Talaga bilibak iti kinagagat mo nga agadal, Jan.
Talaga desidido ka ang makaturpos Podnot ako na Melsa. Talaga kaya't kung tatagbalin niya abogado. Ang mga no sana mapasamak da ita. Gapoy tinakaro arigat mi. Nang runakat, marigatan dananang ko ang mga isaksakad iti panagadal ko. Di ka maawanan itinamnama dyan. Anya ti amom. Ang mga no adadumtang amilagro. O, di nasulbar ti problema. Anya kumamot ang milagro nga iti sumangbay. Imposible da ita, Elsa. Awan imposible no buyugam iti kararag. Kan siyempre, aramid. Masya na kun kaninanang. Bakutan. Ngam agtrab-trabaho pa ilang tapno dalang maaramat ko iti panagadal ko. Diyan. Amom, pampanunutok nga rutag trabaho di palengke. Total, malumot ti klasik. Agkumbuya ka di palengke. Anya, kumboy ko nam. Kabaalam ka di dayta trabaho. Nadagsan dayta dyan. Kabalak Elsa. No talaga kayat, ikarkarigatan. Isupay makatulong ka ni nanang. Kasi mo ta makibobra ka da nanalusing. Adakan ka dayta. Basta kabaalam lakit di. Anyati ko nam anak ko. Agkumboy ka ije palengke. Huwag nanang, isupay makatulong iti matgadak para iti panagadal ko. Total, malumot ti klasik. Di makakumbuyak iti bigat. Ay na, ang mga numarigatan ka anak ko. Nadagsan at trabaho ti agkumboy. Kabalak nanang. Ken ko natigayim ko, mayat ka na tagkumboy. Tadadagdi agitan iti matsida, unaan nyaman na kumbuyan. Adamang tad iti nateng, unaan niya pa'y dita. Di supaya mayawid ko diti balay nanang. Ay anyan, di pa'y katkastaunay abannog mun anak ko. Sakan to pa'y sumrak iji pagadalan. Kabalak nanang. Da kayong tupay, bakit kayo ngum? Kaya't yu pa'y lang ti makidaggat. Siyak tulakit din. Kan may sa, mayroamak tumot lang nanang. Di yo kaya tagbalinak to na masal-masalan. Nga masapol masapa ka nga rod maturog anak ko. Taparbangon pa'y laeng, masapol mapan ka ni palengke. Ado ti agpakumboy iti kasdi nga oras. Tanumala daw kan, awan ton ti makumbuyam. Wan nanang, malpas ko lakit di amin nga ramidag para iti lesson ko. Maturog akadagosan. Maala, adakan ka dayta anak ko. Ay, pasensya ka na. Tamasapol pa'y nga agtrabaho ka. Tapno adala ang maaramat mo para iti panagadal mo. Tumulong ak matananang. Tapno saan kayo matakakasing agtrab-trabaho para kanyak. Day titiong mo nang aldaw ka nagkumboy. Talaga gaya manarigat. Talaga nadagsun ng trabaho. Kabaalak da ito eh. May ruwamak tumot lahal. Apay nga dagiti daduma. Kaslawan lang kadakwada. Ken tipagsayatan na. Nadagbalin asukim. Sikan to nakanayon ti pagkumbuyan da. Kaslay ta. Adala nga rodan kwartak. Ada pa yawid ko anatang nga intadya kinumbuy ko itay. Di saan kami nagumatang iti si daan mi kaninanang. Adan madadaan na si daan mi para itangal daw. Mayat, makaurnungak no kastilaan. Mayat gaya matrabaho tagkumbuy tito'y palengke. Kuna ni nanami din. Tulungak ka no pa dito pwesto na.
Ada ka na importante pa panan na. Iso asyak kanupay lang tagbanday dito pwesto na dinatnatan. Ada masidag dito alakay. Naimbag kabigat niyo, sir. Anya tigatangan niyo. Gumatangak man kadag ito'y natengkan prutas sa lako, Barok. O sige tata, agpili kayo nga rodan. Ito lang makita ka dito. Kanayanak nga umay gumatang dito. Ito lang nga makita ka. Kuha ngamin tata, pinagbantay na lang ni nanami din dito pwesto na. At nangamin na panan na. Agkum kumbuyak mo't lang dito palingki. Ngam karugrugik lang di kalman. Kasta ka di. Apay, Barok. Saan ka ka di nga agad atal? Malam ti klasik sir. Ngam agkum kumbuyak. Tapnod na pangalaki ti gastusik para iti panagadal ko. Nagsaya at ano kasta, Barok. Pero bakit kinagagat mo? Kapag mapagidan ng titrabaho kan panagadal. Kasapulan sir, tamarigrigat kami lang. Saan nakapawilan ni nanang kung ay sakat ti panagadal kung agmay sa. Nasapa kami na pimusay day di tatang ko. Nagsaya at kan nga anak no kasta. Siya gayam ni Vicente. Lolo Vicente, day talangan tiyawag mo kanya. Sakmat ni dyan lolo. Maragsak anak, tanamam mo kayo. Gapo iti kinarigat ti biyag mi manang Emmy, ken gapo takayat ko ang matulungan ni nanang para iti panagadal ko, ingka gumaak met tinangged, babaan iti panagkumboy ko ijay palengke. Agdudu mga minan ti serserken ni nanang at trabaho, tapno laeng adamat gadan na para iti pagkasapulan mi. Ididamo medyo marigatanak, ngam iti panaglabas ti aldaw, narwamakon manang. Naamamok ni Lolo Vicente, may sa negosyante asuki ni Nana Miding. Jakman amo manang, ngam damo pala ang apan nakaamamok ken kuana, nalaganan tiriknak. Naistoryak nga rod ni Lolo Vicente ken ni nanang. Nanang, amuyo. Ada na mamo kiti palengke. Suki ni Nana Miding. Iso ni Lolo Vicente. Ha, Lolo Vicente ko nam. Nay, apay akasta ti awag mo kan kuana anak ko. Isumot nga minti kaya't nayawag ko kun kuana nanang. Diyak man mo. Ngamda mo pa ilanagam mo kami. Nalaganan direk na kun kuana. Kaslasaanan na sabsabali kanyak nanang. Kasta ka di anak ko. Uwan nanang. Nagsingpot ni Lolo Vicente. Kun bilib ka nung arot iti kinagagat ko nanang. Tagtrab-trabaho ak nagadadalak pa'y. Apay, kanayon ka di ije palengke anak ko. Uwan nanang. Naisamiti prutas kanat natang. May sa kano ang negosyante. Nagsimple nanang. Kasla sana baknang. Kanayo na makiistorya kanyak na dahi palengke. Ay di na saya at anak ko. Tadagayam lolo mi ije palengke. Adda talaga dagiti babak ng akasta. Nasingput da iti pada da tao. Sikapay nga rod ti mabain a makiinistorya no kasta ti ugali na. Pod na dayta ako nayo nanang. Kanamuyo, ato ti istorya na may papankin ko ana. Isuan nakaayat akasarsarita nanang.
Oh, anya ngay. Kumusta ti pa nagkumboy mo iti palengke? Okay lang, Elsa. Di damo, medyo narigat. Ngamita, saanan? Naerwama kon. Kanamom, adumot ng tigagayim ko, Jessica. Saan ka kadi amarigatan iti panagadal mo? Siyempre, nabanog ka nga agkumboy. Sa kanto may agklase iti malam. Okay lang, makay na nakmat adagos. No di maano ng talas 9 iti bigat, awanin ti agpakumboy. Ado lang iti parbangon kan iti bigat. Tayo amin ti panagsangpat dag iti biyahero itinatnatan kan prutas. Kastagayam. Talaga nga again enjoy kan iti trabaho ma. Siyempre makatulong ang aminan ka ni Nanang. Saan ako na dumaw-dawat iti gastusik para iti panagadal ko. Kabagla ko na yurnungan dag iti masapsapol ko iti pagadalan, kun para iti tuition ko. Maragsakanak para ken ka dyan. Amok, matunoy mo amin at tartari gagayam iti biyag. Ngamin, nagagat ken nasingpet ka a tao. Naimbagtad da kayo manin, Lolo Vicente. Wen barok. Oh, kumusta ka? Nasayat mo't, Lolo. Kalkalpas ko nagkumboy. Kasi ti apo, at damot natgadakon, Lolo. Talaga nagagat ka nga ubing. Manmanon di kasken ka itapanawan. Dagiti datluma. Uray ada kwarta pagadal da. Si makibarbar ka da ti in-intunar da. Saan da kasken ka? Kaya't ko ngamin ti makalpas iti panagadal ko, Lolo. Kaya't ko kumatagbalin nga abogado inton madanon ti aldaw. Nangato ti arapaap mo paro. Ang naman mo kamuragpat mo amin dagita. Gapu iti kinasait mo nga agadal. Awan imposible. Basta agtalag ka iti kabaglam. Kat gapu iti kasta makikita ken ka. At nakayat ko nga ijaya baro. No, kayat mo lakit de. Ha? Anya day dyan, Lolo? Kayat mo ka de, agtrabaho kanyak. Ha? Anya ti kaya ti asawan, Lolo? Alaan ka nga agtrabaho iti negosyo. Agpaiso, Lolo? Awan mo ti experience ko iti tabala trabaho, Lolo? Kaya't ko ang maadal ti may papan iti negosyo yo. Saan ka madanagan dyan? Isuro ka. Amo ka no interesado ti may sa atao. Nalakala nga makasursuro. Onya, kaya't mo ti jayaken ka. Kaya't ko law na, Lolo. Kat agyaman na kiti pa nagtalik yung kanyak. Nanang, ada good news ko kada kayo. Anya day jay anak ko. Ala anak ano ni Lolo Vicente ngagtrabaho iti ayan tinegosyo na. Anya, nay, anya ngay ti mo maipapan iti negosyo anak ko. Isuro na kano nanang. Talaga anasingpot ni Lolo Vicente. Ay na, naggasat kan anak ko. Tanakatumpong ka itikas ka ni Vicente. May saan na pintas nga oportunidad daytan, anak. Kansan lang nga day tananang. Tulungan na kano pa iti panagadal ko. Ay nananang, parabor ti Diyos kada tayo ni Lolo Vicente. Wen anak ko, kat agyaman ta iti Diyos, taimpa ay nakadata ni Vicente.
Nagtrabaho ak nga rod iti negosyo ni Lolo Vicente manang Emmy. May sa pagtagilakwan kadagiti spare parts ti luglugan. Pudno abak nang ni Lolo Vicente. Ngam simple laeng a tao ken managtulong kadagiti trabahador na. Agsipod nga rod tadamok ti agtrabaho iti kasdi akita ti negosyo. Panagurnos kadagiti papeles ken dokumento ti negosyo ni Lolo Vicente ti insuro na nga aramidak. Diyak man amumanang ngem natalag kanyak ni Lolo Vicente iso asino badakmet iti kinagagat. Le, alas 3 dyan. Umay ka pa yung merienda. Sige lang, Lolo. Tayo lepas ko pa itar aramidak. Umay kakitin. Anak ka di pa itagitar aramidam. Or-ornusag tagito listahan ti stocks tayo, Lolo. Tapno na dati ka sa pulan, makita adagos. No, at tapay available as stocks tayo. Kasta ka di. Kan, tapno makita, nanya dagiti masapol ay order tayo, Lolo. Talaga nga momo na niya dagiti rumbe nga maaramid. Nabit ka nakasursuro dyan. Talaga kami na nadaan na kiti interes. Manipod insuro yung kanyak ti may papan iti negosyo yo, Lolo. Nakita ngamin nga ta potensyal mo, Barok. Amok ngagbalin ka to as successful businessman. Awan gayam, umandan ninti graduation mo. Kita pa man na makapagturpos ka, mapalin mo nton ti agipatakder iti bukod mo ang negosyo. Mabayag pa'y siguro mapasamak deta, Lolo. Masapol pa nga agurnungak, tapno da pagpuunak. Di kayag danag, Lolo. Agtalin na edak dito, nga oray nag-graduate akon. Makitan to, apama na makaturpos ka dyan. Dakil di pa nagtalag ko iti kapalam. Agyaman ak, Lolo. Kat utang ko amin da ito, ikada kayo. Kablaawan ka, anak ko. Agyaman ak, nanang. Kamaudyanan na. Nagtorpusa ko, nanang. Kat agyaman ak kada kayo. Ken oray ka ni Lolo Vicente. Gapoy tinaitulong na kanya kiti panagadal ko. Wan anak, dakkel unay ti utang tayo anay baganakam ka ni Sir Vicente. Tano saan aga po iti tulong na. Mga no saan ka na nakaadal, anak ko. Wan nga rod, nanang. Happy graduation, John! Uy, congrats mo't kan ka, Elsa. Hello, Nana. Kumusta kayo? Ay, nasaya at matbalasang ko. Ay na, maragsakan ak para kada kayo adwa ka ni Jan. Kat, anya nga iti plano yu ita, ta nakagraduar kayon. Agbiro ka kadagos iti trabaho, Nana. Imbag ni Jan, tadan trabaho na. Aywan gayam, agtalinaod ka kadi pa iti pagtrab-trabahwam? Ita ta nakagraduate kan? Wan, Elsa. Dakil ti utang ko na yung pag-anakam ko ni Lolo Vicente. Isa tumulong ak latay ti negosyo na. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Maala, umay kayo, taintay pa'y agmerienda, sakbay nga agawid ta, anak ko. Sigurado amabisin kayon. Sige lang, Nana. Adamo ti kabsat ko akadwak. Iso ka no ti mangi blowout kanyak. O sige nga, Rodelsa. Text-text lang ha. Congrats manan, friend.
Kablaawan ka dyan. Nakagraduate ka. Gapo kada kayo dito, lolo. Nasayaat kayo launay kanyak. Gaputa nakitak matikin na sayaat mo dyan. Nakitak no kasano ti determinasyon mo ang makaturpos. Itilikudan ti ado a sakripisyo ken rigat mo. Ket inururay ko da ito nga aldaw dyan. Ha? Apay, lolo? Adun ti mo may papanit ti negosyo. Iswa pa nagkunak. Panawan matantap no agipatakder ka iti bukod mo ang negosyo. Ha? Ala, jak pa'y kabailan, lolo. Kan may isa, awan pa'y kwarta pagpuunak. Amo kadakkel kantidad ti masapol, sakbay makay patakder kay ti kasto akita ti negosyo. Saan na parikot dayta dyan? Sakti mang tadi ti punam. Tulungan ka magibangon iti negosyo, akas iti negosyo. Aramidin ta kasla branch to negosyo ti ibangon ta aparakan ka. Ha? Agpay so, lolo? Ngam, kabailak ngatan? Di kag danag dyan. Tadak mo ta ka na yun itilikudam. Tulungan ka itanyaman apag kasapulap. Lolo, inton bigatan ti blessing ti may sama na branch ti negosyo. Maragsakan nagparakan ka dyan. Ita, may sakan anan-anay ang negosyante. Kapunay tayo ti panagtalak mo ti kabailam amang imaton iti kabukbukudam ang negosyo. Utang ko ti amin kada kay lolo. Sipod pa'y, da kayong tinagbalin na mentor ko. Da kayo tinangisuro kanyak no kasano kapatag ti panagtalak iti bukod ko abagi. Kan kirid ti pakinakam. Tapno maragpat ko amin na tartarigagayak iti biyag. Nagpalinak lang nga instrumento tapno magunod mo amin dagito dyan. May saka na singpet kan mapagtalkan at tao. Kat deserve mo amin dagito nga dakan kaita. Kat itapay laan, kablaawan kan dyan. Agyaman ak lolo. Kaya't kung agnanayon ko mga da kayo iti sibay ko, amang igiya kanyak, iti amin na pagdalanak. Tapno nakarkaro pa amagunod ko amin at tartarigagayak iti biyag. Ni Lolo Vicente tinagbalin a mentor ko manang Emmy. Insuro nak maipapan iti biyag kan panagnegosyo. Iso ang nakaibangon nak iti bukod ko ang negosyo, akas matlaang iti negosyo nga insuro na kanya. Insuro na no kasano ti agtalak iti bukod ko akabaalan. Nasursurok kan kuana no anya ti kaipapanan ti baligi. Gapo kan ni Lolo Vicente, nagbalinak anaan-anay a negosyante. Itamanang adantalo a branch ti negosyo iti naduma-duma a lugar. Kat maragsakanak amang ipakaam mo nga amin a negosyo kat nabaligi.
Amok nga impaay ti Diyos kanyak ni Lolo Vicente, tapno agbalin nga instrumento, tapno magunod ko amin at tartarigagayak iti biyag. Kan tapno maipaayak iti naalwan a panagbiag ti inak a nakautangak iti biyag ko. Isu nga ita, tapno makasubadak iti napintas agasat a nagunod ko, tumultulong akmat kadagiti makitak nga adda potensyal na. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Jan. Jan pagayam ko, nagmayat man ti pakasaritaam. Kat amok anak kaipaay dayto iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngag. Nang runa kadagiti maaw-awananen iti namnama, gapo iti rigat ti biag a mapaspasaranda. Ni Lolo Vicente ti si bibiyag a pamaneknek, nga uray anya ti edad ti tao, at dalat tabael na amang ipaay iti adal kan kinasayaat para iti sabali. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Niya, pamilya Datol di Tababaywan amulong Cagayan, kan pamilya Laureta di ta Rosario La Union, kan amin apadak nga OFW from Gina Datol iti Taipei, Taiwan. Aninag kan Mamba family, kan happy birthday iti anak ko ani Kisha May Oreo from Bequilia Aninag iti Saudi Arabia. Shout out kadagiti gagayam ko dito'y Taiwan, iso da Ate May, Ate Annaliza, ni Reza, ken Joy, from Jen Pablo iti Taiwan. Guzman ken Lucas family, tatang ko ani Jody, ken nanang ko ani Nora Guzman, asawa ka ni Edward, ken anak ko ani Zian Lucas. Kakabsat ko adag Lazy, Glenna ken Dexter, ken amin akakaanakak from Gretchen Lucas iti Taiwan. Shout out kada JD Torres iti Cagayan Valley, ken Rose Mix Vlog iti Hong Kong. Anak ko Adareya Joy, Sydney ken Erwin Cacho Jr. Dagiti apok ada Amira, Kane, Ayana, Zane ken Clinton Cacho. Manugang ko ani Dayan ken Spencer from Erwin Cacho iti Urdaneta City, Pangasinan. Advance happy birthday to my ever dearest mother Manette Villaseñor from Rosemary Villaseñor iti Penang, Malaysia. Shout out iti mahal ko ani Donna Reyes kanti kabsat na ani Mian from Nap Bulusan. Shout out kada Milagros Kabuling kan Paul de la Cruz. Maburang kan Medina family kastamat dagiti anak ko ada Gracias kan Ronaline Medina kanti asawa from Arlene Medina. Ni mother ko Priscilla Cacho iti California, USA. Kabsat ko ani Margie Cacho Sotero ijay Spain, kan Larry Cacho ijay Ireland, from Erwin Cacho iti Urdaneta City, Pangasinan. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Dalia. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Dalia at Tagala Union.
May saak kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti drama at tampok iti YouTube channel yo. Naawi sakmat ang nagipatulod iti padas ko, bareng mapili ang maidrama. Kat makaibati iti adal kadagiti padak ang naayat adumdumngeg kadagiti uploads yo. Naasawaan akon manang, nasingpet ti asawak ani Manuel. Isu na laeng taadda kurang iti panagdan nami. Awan anak mi manang, kat dayta ti pagladingitak unay. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi simmangbay ti may kalima atawan ti anibersaryo mi, kas agasawa. Happy anniversary, bakit? Happy anniversary, matlakay. Para kan ka. Ne, anyan day tayaw awat mo kanyak. Awatem nga minen akit lukatam, tapno makitam. Sigurado ang magustom da ita. Sikat talaga. Nan, kita akman nga rod. Wow! Kwintas? Nagpintas mo tan? Thank you, lakay. Anya, magustom ka di matlaeng. Siyempre, ngam apay ang naggastos ka pay laeng. Pamanagnag da ita tinalaw sa panagayat ko kan ka. Oh, apay akilata nagliday ka. Saan kan samot ang naragsak? Bakit? Naragsaka. Ngam nakarkaro ko matiragsak ta, no adan anak ta. Dalia, 5 atawontan nga agdandan na kas agasawa. Ngam aging gaita, di tapay na paraburan iti anak. aguray talata At tanto latta bakit? Di ka kadi madanagan. Ngam kaanon tupay, saan ta ka umububing? Kaanon ta maadaan ta iti anak? Inton saan ta nakabaalan at taripatuan? Inton bakit kan lakaytan? Dalia, Anya nga tano agampun ta iti ibilang ta nga anak. Sana bali, numaadaan ta iti bukod ta nga anak. O di duanton ti anak ta. no mabalbalin ko jaket agampon Dalia. Ngamin, saan ta nga amo? Noan niya akita ti pamilya ti nagtaudan na. Apay, saan ka kadi anaragsak gaputa? Dudwata lang dito balay? Naragsakak, Manuel. Ngam sa bali no adda anak ta. Sa bali no adda liwliwata. Mamati ka kumakanyak. Anyati ko naman anak ko. Agampun kayo. Insingasing ko day taka ni Manuel nanang. 5 atawon nga minan nga agasawa kami. Ngam aging gaita, awan pa'y anak mi. Imbag no manugot ni Manuel anak ko. Apay nga min aya adiyo kayat ti agpa-check up. Tapno maamuan nyo, no asino ti ada diferensya na kada kayo adwa. Saan nanang? Diyak o manugot. Tapnoan niya. Tanukas pangarigan siyak ti ada diferensya na. Adan lisensya ni Manuel tapno agbabae, kan agputot iti sabali. Anak, imposible nga aramidan ni Manuel da itaken ka. Ay ayatan na kauna iti asawam. Napanagnakamon da ita iti numano atawanan apan agdenayo kas agasawa. Adda pa nagbaliw ti tao nanang. Kat dayta ti jak kaya ta mapasamak. Jak lakit di agbiag no mapukaw ko ti asawak. Ay, adda kada kayo dayta anak ko. Pagsaritaan nyo ang asaya at iti asawam. Iti kasta, awan to ti rumswa aparikot, iti masungad nga aldaw.
sis, imbaglangan ta nakaumay ka. Kasla importante launay ti ibagam kanya ka, Marcia. Of course, very important matter, sis. Katamo ka maragsakan ka. Ala, ibagamon Magagaran ako noon niya day nga ibagam. Sis, ada na ibaga kanyak di kayim ko. At akano kalukaran da kayat na nga ipaampon di may kalimanga anak da. Anya? True lala. Marigatan da ka nung aminan. Kat saan da nakabayla na biyagan dagiti anak da. Ang mga numategi dalaan. Iso kayat da nga ipaampon di kay paspas nga anak da. Katamo ka na bayagan na tartari kagayang tagampon. Iso asikati mo na panunot ko. Kayat ko, Marcia. Ibagam iti gayem mo. Takaduan na ta iti lugar apakasarakan ta iti ubing. Ha? Itan? As in now na? Saan mo ka din nakonsultahan nga umuna di asawa? Saanan? Makaamuak to nagpalawag iti asawak. Mapantaitan. Mga da makaununa ang makaala iti ubing. Ay, grabe siya, oh. Sige, no dahi tati kayat mo. Ala, aguray ka nga rod, takuntakak tigayim ko, katagpakuyog ta amapan iti imbaga na kanya kalugar. Dalia, bakit? Hadakon. Ni, sa dinong atatayan ni Dalia. Apayasa na sumungsungbat. Tinasayat. Mapanak man langan iti siledmi. Amang na iridop na kitdimat. Dalia, bakit? Ha? Dalia, sino dahi ta amaladaga? Di ka na tagari. Katurturog ni baby. Sino nga dahi ta amaladaga, Dalia? Anak ta, Manuel. Anya? Inawagan na kita'y tigayem ko. Ada ka nung imbaga di gayem na. Nga adamayat amang ipaampun iti kayanak amaladaga. Iso anapan kami iti lugar ng imbagada. Katatoy adan anak ta. Dalia, sigurado ka kada iti dayta? Uwan, Manuel. Kat di ka agdanag. Naidalan iti umno a proseso ti amin. Ijay ospital tinagkitaan mi iti inana. Dalia. Di ka kadi maragsakan. Adan anak ta, Manuel. Kasta unay asidaaw ni Manuel nga asawak, idi adanadanon na amaladaga iti balay mi manang Emmy. Petat amin apasamak. Uray siyak, kasladyak payla ang mamati nga iti apag-apaman, adan anak mi kani Manuel. Maysa a babae. Siguro manang, inturong ti Diyos, ada kami ti makaala iti ubing, gaputa talaga gayam anarigat ti adda a panagbiag dagiti pudno adadakkel ti maladaga. Idi damo kasla saan a maaklo ni Manuel nga addan anak mi. Gapu ta aginggat mabalin, di nakayat nga agampon kami. Ngam iti panaglabas ti aldaw, ininot a naaklo ni Manuel ti amin. Kat nakarkaro pa yan, ti panangipatag na iti ubing, ngam iti siyak. Dalia, inakagtrabahon.
Di mo baybayan ni baby, ah? Una yun ti asawa. Apay ko maabaybayak ngay. Di ka agdanag, taripatwak na imbag ti anak ta. Rombang lang, ah. Oray di kan makaaramid iti sa bali at trabaho dito balay. Basta ni baby ti taripatwa manaimbag. Di mo baybayan na makagat iti lamok, ah? Wan ka di. Ay, wan gayam. Anya ti kayat mo asidaan inton rabi eh. Di ka nagluto. Gumatang tulangan iti naluto. Dumagasak pa ngamin di groceria, ta gumatang iti gatas kan diaper ni baby. O sige, sikat ti makaam mo. Kat si Kangay, anya ti kahit mapasalubong dalya. Kunak no nalipatan na kon. Kunak no ni baby laangan tinapatagkan ka. Asus, di mo ko na napagimunam ni baby. Saan? Kun kunak laang. Apay kumangay a pagimunak ti anak ta. Amumot noon niya ti kayat ko apasarabo. Saan ka di? Okay, syempre mata. Mala, panawan kayong arudan. Ulitak, di ka agbambannog, ah, Dalya? Wen, lakay. Nakapasyar kayo mat nanang. Ay, umay ko mat sarungkaran ti apok a anak kao. Nay, nakaturog mat gayam. Wan nanang, kalkalpas ko ngamin adinigos. Napreskwan siguro, iso ang nakaturog. Kat, kumusta kayo mat itan, tandaan mako na nga anak yo. Ay, permi aragsak mi nanang. Nakarkaro ni Manuel. Manupay katin nga overtime ah. Takayat na makaawi dadagos tapno maaw-awir na ni baby. Ay, hagyaman akno kasta anak ko. Natungpal matlaangan ti inararapaap mo. Amaadaan kay ti anak. Wan nanang, kat padakkelan mi ni baby anasaya at atao. Kan ada panagbutang na iti Diyos. Busugan mi iti pamatag ti anak mi, nanang. Nagasat na ita nga ubeng, tada kayo tinangampun kan kuana. Amok anarimat to ti masakbayan na. Siguraduan mi ang mapasamak to dayta, nanang. Ala, kaadon ti mangan anak ko, tapno saan ka mabisinan iji pagadalan. Wan, mami. Ayan ni daddy. Agpalpalas ni daddy. Baka malate kami, mami. Saan, anak? Nasapa pa'y laeng. Apag gusto inton malpas ang mga ni dadim, mapan kayon ton. Narigat mo't ano, nasapa kalaunay asumangpot iji skulyo. Ang mga noawan pa iji friend mo ijay. Anyat nagan na itayan? Ni Mitch, mami. Ikak iti balon ko a sandwich. Wana anak. Ada talaga para kan ko nga insaganak. Tapno aglang lang kayon to inton resesyo. Thank you, mami. O sige, ibusa mo ta breakfast mo. Madamdamalaeng umayton ni dadim.
Manuel, Chloe, nakaluto akon. Kaya tiyo ka din timangan? Wait lang, Mami. Ada pa'y assignment ko. O sige, aramidan ta pa anak ko. Saan ka kadipay ang mabisin? Saan pa'y, Daddy? Sika nga'y, Mami. Okay lang, anak. Sige, orayan kayo ang malpas ka ni Dadim. Ay na, kabailan na ka din aramidan dahito assignment na. Ngam kaya't na lang nga duwa kaming agaramid. Amumot day ta anak mon. Basta adda ka, kaya't na akanayon kayo nga agdekdeket. Baybayam ka dilat tandalya. Aglamlambing nga rod mo it. Sapay la ko mga rod, taaging ga dumakkel, kat kas talata ka asidag tirik na nakadata. Oh, apa yan ay bagam tikas tadalya. Amumot ang dagiti agtutubo ita, adabukod da alubong. Saan mo na basta-basta maisurot no ada papanam. Saan akas ita nga ubing pay, akanayon asumurot, uray sa dino ti papananta. Talaga kasta bakit? Masapula nakasagana ta kadagiti kakasta pasamak. Ay, basta. Diyak pa ila kaya ta panunutan day talakay. Enjoy yung takit di, aginggat kasta pay laeng ti anak ta. Kasta ti kinaragsak mi nga agasawa, manipod simmang bay kada kami ni Chloe manang Emmy. Imbilang mi akas pudpudno nga anak mi ni Chloe. Nakarkaro agim maget ti asawak iti trabaho na, gaputa addan ni Chloe nga isagsaganaan mi iti narimat a masakbayan. Nangato ti arapaap mi para ken ni Chloe manang. Di makkel ang nasaririt ken nasingpet nga ubing ni Chloe. Isu nga impa ay mi mat amin anam namaen mi a makaparagsak ken kuana. Agingga ididimteng iti tawen na a 18. Adakon bakit? Ay, makabanog tagmalmalam nga agtrabaho. Nang runa no kasto akatapusan ta ato tinasken nga ering pa si opisina. Ala, agpules ka nga ruden, tapno makainanaka pa'y sakbay amang rabiita. Apay, ayan ka din ni Chloe. Nagpakada itay, mapan ka no agatendar iti birthday ti kaadalan na. Anya? Apay a pinalubusam. Sigurado ka kadi a safe iti papanan na lugar? Sino ti kakadwana? Saan ka kadi amadanagan? Aduda amapan. Kadwana pa'y dagiti gagayim na. Kasta ka di? Wen, ala, ingka agpulusan. Di mon pa kadanagan ti anak mo. Sumangpet tumatlaang dayjay. Apay nga itakala nga sumangpet. Anyat orasan. Tang natrabiin. Wen nga agpaiso anak ko. Apay nga itakalaeng. Ay, pasensya kayon, Daddy. Mami, naimasan mi matan tinagparty. Aguray ka man, Chloe. Nakainom ka kadi. Bastit lang, Daddy. Kaano pa nasursurong ti uminom iti arak? Nakaupubingan ka pailaan. Anak, di kay ka din agungat, Daddy. Kaslasan kayo mata nagdalan iti kina-teenager. Uso da ito itan, Daddy. Anya? Amumpayin ti sumungpat iti kasta. Di nakpagpungtutan, Chloe. Anyamot tan.
Italaang mo't ang mapasamak na ito'y. Agungot kayo dagusan. Nakman la maturugan. Kasarsarita ka pailaan, Chloe. Di naktalikodan. Makaturturog ako. Neta, Bayamon, kasaritam tulangan inton bigat. Ay, anyamot na ita nga ubingan. saan ang mabalintikas tangar aramidan na dalya? Saan ang mabalik? Anyati ko nam anak ko. Nakainom asimangpot ni Chloe, idirabi eh. Ay, huwan nga rod nanang. Hakat, anya nga iti ko na ni Manuel. Kastaunay nga ungat na ananang. Di na namnamaan ang maaramid ni Chloe ti kasjay. Ay, anak ko. Kan ti pagsidaawak nanang. Nakasurusuruan na nga taaya ti aginom. Ay, madanaganak. Ang mga no saan laangan apanaginom iti arak tinasursuro na. Ang mga no adapayan sa bali abisyo na. Ay na, daytan, di pagbutbut ngan iti ni Manuel. Isuan umabalin, di na kayat talaga ti agampon. Uwan nga rod nanang, ngam pinadakkel mi mo't anasaya at ni Chloe. Apaya kastoy mo't itan. Anak ko, napigsa ti impluensya iti ruar ti pagtaengan. Nagrunak at sabasabalin at tao ti makapulpulapul na iti ruar. Nanang, kan mapalpaliiw mo, sabali at talagaan nagiti agtutubo ita panawan. Isong aging gat na sa papay, disiplinaan yun ni Chloe. Bayat asan pa'y analadaw ti amin. Bakit? Inalam ka di kwarta iti bulsa ti pantalon ko. Ne, saan na? Anya ko maaga po nga alaak ngay. Ni, ayan na nga Ruden. Napukaw di 5,000 nga dahi ti wallet ko. Anya? Ne, asino ko mangay ti mangala? Ayan ni Chloe. Ha? Mas daawak nga rod. Taitay madama ka nga agdigdigos. Bigla mo't nagpakada mapan kanon iti pagadalan kat nagsapa pay laeng. Imbagak nga urayan na kan, ngam napanmutlat ta. Oh, diyak kaya ti mapaspasamak dito'y balay dali. Masiguradok ani Chloe tinangalay ti kwartak. Taltalo tayo lang dito'y. Kanapay kalata pimanaw ako nam. Diyos ko, Manuel, no agpayso ti ibagbagam. Apay akabailan natan at akawan ni Chloe. Ti awanan bain nga obing. Awanan utang na imbaga nakam. Kalpasan nga imbilang tapod pudno nga anak. Kastoy pa'y taaramidan na kadata ita. Manuel. No jak makapagtupal iparupak kan kuana nga isukat may salang nga ampon. Ha? Sayang ti impaita kan kuana pamatag iti lasod ti manatawan. Impatag ko unay ni Chloe. Amom day ta dalya. Ngam apay akastoy ti isubsubad na kadata. Apay! Chloe, agpudno ka kanyak anak ko. Si kakaditi na nga la iti kwarta ni Dadim. Saan, Mami? Apay ko mga laak ngay? Saan kan nga aglibak? Adda nakakita kada kayo nga aggagayam iti mall. Anya ti ar-aramidan nyo ijay kat oras ti klase yo. Saan ka simrak iti pagadalan? Makapasadot mo't ngamin ya teacher mi. Isasaan ako na simrak. Napan kami laangan na iti mall. Anya?
Apay akas tamot ti aramidam anak ko. Daytoy ka di, ti isubad mo iti sakripisyo. Kan panangipatagkan ka ni dadim, tapno maitad na laang amin na pagkasapulam. Sumrekak tumatlaan ka di. Saan kayo madanagan? Manuel, pinaayaban da kiji pagadalan da Chloe. Anya? Ni, apay ka no? Nabayagaya man asan asumsumrak ni Chloe. Anya? Papapanan na nga rodan no kasta pumampanaw dito balay. Katagmalmalamad nga awan. Sumangpot laeng no pa nagre-retera mo tan iti pagadalan iti malam. Maibarbarkadan ti anak talakay. Ay, anya mo tan di kasta mapaspasama kiti pamilyata. Nakigkaasang gasat ta nagampon tap na makumpleto ti binukulta a pamilya. Ngam saan samot amay kari iti pamatagta ti inampunta nga ubing. Saan ka nga agsaw iti kastalakay? Amok nga agbaliw tumatlaang ti anak ta. Naibarkada laang iso akasta. Ngam no ammo na nga amerisan kan ipatagdag iti ipakpakita takin kuana. Saan na ko mga aramidan ti kastoy? Lakay. Lading itaktalya. No pa'y nasakit kanyak ta amin. Pakawanan naklangan. Kastamot a pakawanan nak ti Diyos. Tama nga no, jakon makapagtapal kat ipodno kon kan kuana nga isukat may salaeng nga ampon. Aging gaita, laplapdak pailaang ni Manuel iti panggap na amang ipudno ka ni Chloe, nga iso kat ampun milaang manang Emmy. Aging gaiti kabaalak, kanayon ko apal palagipan ni Chloe nga agbaliw kuman, tapno agsubli ti sigod apam matagkan kuana ti asawak. At dadagiti gundaway nga agbaliw mo ti anak mi, manang Emmy, ngam kalpasan ti 2 wenno 3 a Domingo, agsublimanen iti sigod. Nupay kasta, ikagkagumaak nga imon monitor iti pagadalan, tadyak kayat amasayang ti panagadal na no agsardeng. Saanen akas idi ti kinasingad ti asawak iti imbilang mi nga anak mi. Ngam amok no kasano ti kinapatag ni Chloe iti asawak. Iso anam na maek, adumtang tumatlaang ti aldaw, nga agsubli ti sigod a kinasingad da iti tunggal maysa. Ikarkararag kumat, asapay kumata agbaliwan ni Chloe, kat idyan nan ti madi nga aramid na. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Dahlia. Dahlia, pagayam ko, dayawon ka iti kinasayaat mo nga ina. Iti laksid ti araramidan ni Chloe, ti imbilang yung nga anak, ikagkagumaamlat nga igiya, tapno agbalbaliw, kat agsubli ti sigod a kinasingad da nga agama. Amok aga po iti kasta nga araramidem, maliklikan adumteng to ti kanito a maamuan ni Chloe, nga iso kat may salaeng gayam nga ampon. Ikarkararag ko iti Diyos, asapay kuma, taumatidog pa iti pasensya ti asawam, tapno agsublin tumatlaang ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana,
tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Tisi iti Saudi Arabia, Jasmine Rivera, kastamat kada Maylin ken Loida iti Baguio City, Galera ken Aserit family iti San Mateo Isabela from Team Kabanding Aserit couple. Ni Dennis Riven Gumalawi ken Zen Castillo from Wilma Baroga iti Doha, Qatar. Kakabsat ko ada Kathy kan Ate Kari Datul iti Kingdom of Saudi Arabia, kan ni Kuyang Oscar Datul iti Lebanon, kan Ate Angelina Datul iti Hong Kong, kan aminan apadak nga OFW from Gina Datul iti Taiwan. Anak ko ada Alaysa, Aren, Alexander, kan the father kan mother ko ada Magno, kan Feli Reynaldo and family from Renato Reynaldo Jr. Happy birthday kani anak ko ani Jonas Giawan, ijay Bubunaw Kalinga from Mama Ruby Bruno iti Qatar. Shout out kada Jeline Vicente, Nati Josie Greco Kandali Serrano Roplok. Makablaawan pa'y Daamboy Tamayo, Janjan Baldemor, Banong Valdez, Birog, kan inting agtrab-trabaho dito'y Narvacan, from Jobert Namyon. Shout out kada Mauricio Dalaw, Belinda Ramos, Elma Rodrigo, Zoraida Calomente Yanggud, Gangski TV, Vlogger MJ Cute, Lori Manabat, kan Castañeda Floresma. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ason. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Ason, ngam dispensaram no jakon ilanad ti address ko. Nasarakak to YouTube channel yo, ideagsapsapulak iti mabalin ko apagpalabasan iti oras, kalpasan amalpas ko amin at trabaho iti uneg ti balay. Naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili ang maidrama, kat makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. May saak a byuda kan addaan iti maysa nga anak. Pudno unay ati maysa nga ina, kat nakasagana nga agserbi iti anak na, aginggat kabailan na. Ditoy nga agtayek ti pakasaritaak manang. Rugyak ti agsalaysay, idi nagturpos ti anak ko iti kolehiyo. Kablaawan ka anak, nakaturpos kan, agiamanak iti Diyos. Nalpas matlangan ti kalbaryok nanang. Nagrikat ta talaga tag working student. Amok day ta anak, kat pasensya kan tamasapul pa nga ag working student ka, tapno maituloy mo laang ti panagadal mo. Amok mo't namin na di nakabailan nga isakad niyag may sa nanang. Nudyak nag-working student, ang mga nudyak na ituloy ti panagadal ko, kat sana ka nakaturpos. Agyamanakan ka anak ko. Amo kadakkel a sakripisyo para kan katikasta nga inaramid mo.
Kurang mat ngamin, para inaldaw ta ti mabirbiru kak iti panakilablabadak kadagiti kaaruba. Isang araw na nagporsigiyak nanang, tapno di kay mo't marigatan unay. Anya nga iti planom itata nakaturpus kan anak ko. Agsapo la kadagos iti trabaho nanang. Diyak kaya't ti mabakanti. Sayang nga ti panawan. Kaya't ko maragpat ko amin ni arapaap ko. Kaya't kumot ang mapadasan tinarang ay abiyag, ajak pulos na padasan sipod kinaubing ko. Ay, nasaya at matno kasta anak ko. Ala, sapay ko mga road ta makasapol ka adagos iti panggadam. Nanang, naawat ak iti nagaplayak. Nabiswan akon kat mangrugi akon into no may alawas. Ay na, maragsakan akparakan ka anak ko. Dinangag ni Apo Diyos dagiti kararag ko. Asapay ko mata makasapol ka adagos iti panggadam. Masapol nga isagana kong dagiti imatak ang masapsapol ko nanang. Iti kasta, nakasaganan ton ti amin. Ken, tapnaawanin ti malipatak. Ha? Nay, apay ang masapol nga agisagana kakadagiti masapsapol mo anak ko. Ije nga min syudad ti pagtrabaho ak nanang. Saan na diti lugar tayo? Anya, no kasta, umadayo ka dito'y lugar tayo, anak ko. Wan nanang, may metag trabaho ije syudad. Ad-ado ti oportunidad ijay. No kasta, panawan nak nga ron dito'y nga agmay-may sa anak ko. Saan kayong mataman ano dito'y nanang? Adamot da angkel dita karuba. Iso nga damot la kadwayo dito eh. Maikawak to lakit dinaawan ka, anak ko. May sinakamot kanya kun. Di kaya agdanag nanang. Anya tamuyo. Ang mga numapagasatan ng ijay. O, daalaan kayang tumatlaan tapno mapadasan yung matagbiag ijay syudad. Ay, kasta ka de. Ay, namnamaak nga ron da itanga imbagam anak ko. Katsapay kuma, ta iti mabiit. Agdan natan tumatlaangan adwa. Punong ka di amapanan ija syudad ni Rico nga anak mo kabagays. Ewan tano, ijay tinagaplayan na iti trabaho, kat napagasatan mo't anaaw at adagos. Mangrugi ka nun intun umay alawas. Ay, kasta ka day. Ang di ka nasayaat, ang mapasama kang tinabayagan nga inararapap ti anak mo ang makadanon ijay syudad. Ita, anda pa yung trabaho na ijay. Wan nga road, ngam maladingitan nak. Tagsi na kami manan iti anak ko. Diyak pa'y na ipapas a pinagserbyan. Ita, umadayumot kanya kon. Ay na, bay amtap na amuna ti agbiag nga agmay-may sa. Nahustuan mo tan iti tawon. Saan na masapul a pagserbyang pa'y kabagays. Tano, Panawan mo tan atap no makainana ka. Kalpasan ti ado a sakripisyum kan kuana. Nagro nakat nagmaymaysa ka ng sakad iti panagbiagyaw manipod pimusay da di asawam. Naimaglaangan nata na panunot na tinag-working student. Isuan na tulungan na kamutlaang. daitang arod ti paglading itak. Tauray kasano ti ayat ko, asyaklaan ko matimangisakad iti amin. Jakmat na baulan, isa masapul pa'y ang nag-working student ti anak ko. Kasta talaga akaba, guys. Narigat mo't ano yung patudunakan ka ti amin. Dahil saan kumaan nakaturpaos. Ay, Mala, di ka nagladingit ka ba, guys? Ikararag mula nga nasapay kumatag balik iti anak mo iti pa nagtrabaho na iti syudad.
Hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Mailiw ako na yan kan ka. Nasayatak mo diti nanang. Di kay madanagan. Nasayati ka sa sahad ko ditoy. Di mo baybayan ti bagim Mangan ka iti husto nga oras, anak. Nanang. Ay, madanagan nga rod anak ko. Awan ti agluto iti kanam, kan naglaba ka dagiti arwatam. Siyak amin ti mga ramid nanang. Kalpasan ti trabaho sa kunto aramidan amin dagita. Kano kasdi a day off ko. Sapay agmay maysa ka di tapag nanaedam, anak ko. Kaasi ka mat. Imbis nga ginanaka kalpasan ti trabahom. Saan? Tamasapol nga agidalimanag ka pa'y. Kanagluto ka pa'y iti kanam. Okay lang nanang. Nairwamak mo din. Di kayag danag. Inton stable lakton. Alaan kayo ditoy. Tapno at takad kadwak. Ay na, sapay kumata iti mabiit. Mapasama kanday ta anak ko. Sapay la kuma. Nakaturpos iti panagadal ti anak ko, kan nakasapol adagos iti trabaho iti syudad manang Emmy. Sa anak nairwam nga awan iti danak ti anak ko, nga maawatak ti tarigagay na amatunoy ti arapaap na. Manipod na pan iti syudad ni Rico, saanan nakaawid pa iti lugar mi, kat pasaray pawitan naklaangan iti kwarta. At dadagiti gundaway asaan ko ang makasarita apulos iti telepono, tabi si kano iti trabaho na, kat maawatak met dayta. Kumusta ngay mo't ni Rico ijay syudad ka ba, guys? Saan mo't na nagaw-awid sipod na pan ijay? Nasaya at mati kasasaad na ijay kabagis. Makumikom kano iti trabaho na. At dapay nga rin iti gundaway nga awagak, di na masungbatan ti awag ko. No sungbatan naman, apagbiit kami laang ang makapagsarita. Tanabannog kano kat kayat nanti agina na. Kasjay siguro talaga ijay syudad Makumikom da talaga. Kasi kalatan ati makaamaw nga umawat iti amin. Maawatak mo't kit di kabagis. Kasla marikrik nak ngamin at talaga nakurang ti patag ko iti anak ko. Uray kasano ti sakripisyo ken kuana. Kasla, adda pa ila sakit tinakam na kanyak. Di mon panunutan day takabagais. Napasamak hen dagiti napasamak. Kaninaramid mo ti amin tapno malito pam dagiti nagkurkurangam ken kuana. Saan ka day? Para kanya, kastangag paiso. Ngam para ken ni Rico. Nakurang sapay kabagis. Ay nahadakan ko na matanday taan o kasta ti kapanunutan na. Sapay ko matadumtang to ti aldaw ama amiris na nga amin a sakripisyom kat inaramid mo para ken kuana. Nasaya at nakaawag ka anak ko. Mailiw ako na yan kan ka. Nabayag ngamin asaan ka nakaawag. Imawagak nanang. Takayat ko maamuan. No kayat yung pa'y ti sumurot kanyak dito syudad.
Ay na, ay kayat ko launay anak ko. Nukas na nga rod, agsagana kayon, tayo ti mabit. Ipawitan kayo iti pagplete yung umay dito syudad. Uwan, anak ko. Kayon ka sa uyo gayam ng Uncle Tanaw, tayo bilin nyo kung kuha na dito balay. Sigurado ang mabayag kayo dito. Uwan, anak ko. Siya kunti makaamo ang makisaukan ni Tanaw. Sige nga rod nanang, tanay, madama ti trabaho. Imawag aklang, tapno makapagsagana kayo. Katurayan nyo ti pawit ko pagplete yung umay dito syudad, Uwan, anak. Agiaman na kunay. No, kasta mapan kamatan ni Jay syudad, kabagays. Uwan, Tanaw. Kayat ko kung mga ibilin to'y balay. Taakas ko na ni Rico. Ang mga medyo mabayag anak ka nung agnaad iji syudad. Di ka madanagan, kabagays. Da kami ti makaammo ditaw. Di mo pagdanagan ti balayaw, taado kami nga umay mangkita kan mangdalaws. Agiaman nak, Tanaw. Siguro naragsak kamutanan niya, kabagays. Ta kamaudyanan na. Makadan naman nun di anak mo. Nabayag mo ta panahon nga inuroray mo daytoy akan nitaw. Huwag nga road, Tanaw. Talaga nga ingkarkararag ko iti Diyos. Adumtang daytoy nga aldaw. Nga agdan na kami manan kan ni Rico nga anak ko. Ay na, kastoy gayam dito'y syudad anak ko. Pudno gayam jay kunada nga adu at alagan tilugan. Iso at traffic dito yan. Talaga kasta dito nanang. Sana kasi jay probinsya. Isa masapula masapa nga aga po dito ayan ko. Tunggal at trabaho. Ay kaas ikang arud anak ko. Nang runak at sikapay ti agas ikaso dito'y pagnanaedam. Awan pa ikatulong mo. Narikat namin tagalay ti katulong dito'y nanang. Yun may isa, ang mga numakatumpungak pa iti agtatakaw. Nang runakot ka na yun niya awanak, taadakit nga rod iti trabaho. Pudno day ta anak ko. Ay di kagdadag ita, taadakon dito'y. Siya kunti makaamu iti amin. Amumot anasanayak nga agtagibalay. Nasayat nga rod no kasta nanang. Talaga kami na marigatanak. Kas makita yung naggulo dito pag nanaidak. Diyak pa'y maurnos na gitarwatag. Tanaw sumang putak. Kaya't kung tagina na. Talaga makabanok iti trabaho. Bayaham ta si akon ti mga ramid amin kadagita anak ko. Manipod ita, awanan ti rumbang apanunutem. Tunggal sumangpet ka, na idalimanag ton ti amin. Kaan nakaluto akton iti kanam. Nakadano naknarod, iti pagnanaadan ti anak ko iti syudad, manang Emmy. Kastaunay aragsak ko ang nakakita ken kuana. Nakitak met no kasano ti kasasaad na nga agmay may nga agbibiyag iti syudad. Ket nakunak iti bagik, apanawan manen, tapno mapagserbiak ti anak ko. Siyak nga rod tinagserbi a katulungan na tapno saanen amarigatan bayat nga agtrab-trabaho.
Naanayas met amin kadagiti naglabas nga aldaw manang. Agingga idiinyam amo na kanyak ti nobya na, akadwa na metlaeng iti pagtrab-trabahuan na. Nanang, isugayam ni Karen. Kaya na yat ko. Naimbaga malam yun, nana. Maragsakan makamaam mo kada kayo. Ay, kasta akmet, balasang ko. Maragsakan tanam mo ka. Ay, jak gamin amo nga dagayaman kayan ayat ti anak ko. Nanang, Apay, nana, saan ka di anadakamat kada kayo ni Rico? Nabayag kami nga gayan ayat. Kunak no na ibaganan kada kayo. Ay, saan balasang ko? Italaan na amwak. sana bali nanang tamuyo itan. Ay, iwan gayam. Mangisagana kayo man iti merienda mi ka ni Karen. Pen, itimplaan nyo mo tan iti kape, ta isungamin ti kayat na. Ha? Ay, saan ang Rico? Kababain mat, no ibaon mo pa'y ni nanang mo. Saan man? Okay lang day ta. Saan ka di, nanang? Ay, uwan anak ko. Ay, sige, balasang ko. Siya kon. Urayan nyo ti meriendayo, ta isaganak biit. Agawaan nyo, nanang, tanay. Mabisin kami. Ay, uwan. Sige, anak ko. Mabiit laeng. Adto yan ti meriendayo, anak ko. Balasang ko. Ang yaman ak, nanang. Agyamanak, nana. Oh, anya pa lang tararamidin nyo ditangay. Nakamatider kayo mutlat taditan. Mapan kayo di kusinan atay sagana yung tipang rabyan tayo. Panawan na kami dito ka ni Karen. Sige nga rod, anak ko. Amangan ngamin ko nakno, adapay pangibaon am kanyak. Iso adyak pa'y lapim mampanaw. Nagadulakit na ibagbagayon aya. Alan mapan kayo ni kusina. Aramidan yung dagiti trabaho yung ijay. Sige nga rod, anak ko. Balasang ko. Panawan kayo pa'y Oh, Karen. Agmerinda kan. Amo ka na banog ka. Ay, sige. Agyamanak. Apay, adi mo pinagmerienda ni nanang mo. Kababain. Isupay kit din timbaon mo nga agi-prepare iti merienda. Okay laeng. Awan mo tararamidan na dito eh. Isong orod nga na baka umay dito syudad tapno ada katulong ko dito eh. Ita, saan ako na marigatan? Nakarelax akong kalpasan ti trabaho. Nagasat ka, tadain na makas ka ni nanang mo. Makita ka ti patpatag na kaunay. Kasta unay pa ng serbinakan ka. Rumbang lang tawan mo tararamidan na dito eh. Alangan man nagtugtugaw latan ni agmalmalum dito eh. Edin ti trabaho hak. Tapno day gatang mi kadagiti kasapulan mi dito pagnanayodan mi. Rumbang laang nga agrelax mo't ata bakutan. Si kamot ti agsubad kadagiti rigrigat na kan ka. Karen, mabalin ka di. Saan man aninanang ti pagsaritaan ta? Adupay dagiti di mo ammo maipapan kang kuana. Adupay, Karen. Nanang, saan ka kada nagplansa? Saan pa anaplansa ti may sa uniform ko? Awan ti aramatik intan bigat. Anya kay tinararami di tinagmalmalam. Nagtugtugaw kayo? Ay, saan anak ko? Diyak tupay nakaina na nga agmalmalam. Naglabaak ngamin. Narugit ngamin ang dagiti kortina iji salas. Iso alinabaak aminan.
Inunayo pa nga inaramid day tangam dagiti kaus ko. Anya kayo matan. Iso nga rin da kayo dito, itap no maornosyo dagiti kasapulak, maasikaso dak. Anya kay taramatag inton bigat. Di ka matanagan, anak ko. Plansa kita arabi tapno ada aramatam inton bigat. Rumbang lang Anya lang ti serbiyo nga yada dito. No day talaan kat diyo pa'y maaramid. Makapasuron kayo mo. Sige, tenak pa'y maturog. Ay bandak to inton mga anayin. Makastress kayo mo. Ay, pasensya ka, anak ko. Apay nga takas to'y matan titrato ti anak ko kanyak. Kasla sa anak nga ina. Kasla ak babaunan no tratuan na. Apo, nagsayat mo tanti pa nagtugtugaw yun dita. Nakaluto kayo ka din? Ay, uwan anak ko. Ibagamlaang numangan kan, tapno maipapudot ko ti makan. Madamdaman taon, nabanugak pa Anak, mabalin ka kadi ang makasarita. May papanitan niya. Kasla, seryoso kayo launay Mapalpaliw ko ngamin, akadag ito'y naglabas nga aldaw. Kasla sa bali ti Jarmo no kas di nga ibabaon nak. Kanayon ka pa'y nga agunget, no kas di nga adadyak maaramid dito ibalay. Isungor nga da kayo dito, itapno da kayo tagaramid ka dagiti rumbang asikaswon dito, saan aya? Anya iti kaya tiyo? Siyak pa iti mga sikaso, no mga ramid ka dagiti rumbang matrabaho dito pag nanaidan tayo? Ay, saan mo't anak? Maawatak ang mabambanog ka. Isungarod asya kung ti agar-aramid. Uray sa anak pa yan ang makainan na iti kinaado ti ar-aramidak dito'y balay. Isong agreklamo kayaw. Ay, lawagin nyo, ano anya tiket yung ibaga? Agyaman kay paikit diya, tapi pinaumay kayo dito Amuyo ka de, no apay ak kinayat ko tinagtrabaho dito yung syudad. Tapno mayadayo ak kada kayo. Tamuyo siguro. Nalipata kon ti amin nga inararamid yun, di ubinga kanya. Ay, isong arod apagserserbian ka itan anak ko. Tapno malito pa kami na nagkurangakan ka. Kunak no umdasan dagiti nga araramidak. Tapno mapakawan na kiti nagkuranga kasinam. Tamo yun, nalipata kon ti amin? Saan nanang? Aging gaita, nasakit pa lang tinakam ko iti panang panaw yu kanyak iti ubingak. Hagasan nga iti inaramid yo. Imbati dak kadalola, tapno mapan kayo lang agim imas iti sabali a lugar. Kung hayo iti, mapan kayo agberok iti trabaho yo. Tapno masuportaran dak. Ngaman niya iti inaramid yo. Nagbayag a panawin asaan kayo nagpakita. No saan nagapo kadalola. Diyak amon ano anyan tinapasama kanyak. Nagsakitak edi tabirokon kayo. Ayan nyo. Awan kayo. Kasta ka dita arami ti may saan nasayaat nga ina. Anak ko. Sa ita? Tadagundawa yung agserbi kanyak, agreklamo kayo pa'y. Naglaing kayo matin. Di kaila ko man nagsubsubli iti denak Total kinabailandak mo't apinanawan iti naunday a panawan. Isong aron nga ada kita ni itidanam anak ko. Tapno maipariknakan ka ti kinapatag mo kanyak. Ajak na iparik na kadagi di panawan a pinanawan ka. Amok adakkel tinagkurangakan ka anak ko. Ngam ti daw atak laeng. Irespeto na kumamot akas inam. Saan akas babaunan iti da ito'y abalay. Irespeto? Apay, saan ka di pa lang umdas kas pa ng respeto kada kayo? Tika dayo ita diti denak? Amuyo ka di? No kasano kasakit dagiti napasarak iduubingak pa ilaan? Kanayon apagsasaritaan dak dagiti kaadalak. Apinanawan nak kano ti inak tapno mapanag papaimas iti sabali a lugar. Nga awan kwenta kano ti inak. Na konsensyanak pinanawan.
Diyak mo dayta, anak ko. Kasano nga amuyo? Katalagamot namin nga awan ti pakibibiyangan nyo, idi. Nasaysayat lang ko man. No saan kayo nga inayaban dito ayan ko. Kunak nagbalin na naanayas ti amin. Ngam saan mo't gayam. Di ka katagyaman tada nasayata pagyanan nyo dito. Kun addakan ka ninyo iti inaldaw. Pagyam anak unay dagita anak ko. Ngam kayat ko laang mo't nga ibagakan ka no anya ti marikriknak. Iti kasta atratum kanyak. Kayat yu ayub kas ti marikrik nayo. Ay katore siya mo ta. Kaya't kumot ayub kas ti sakit tinakam ko kada kayo, iti panang panaw yu kanyak iduubingak. Naaddaman ti rumba nga pagyamanak, dalola, ta isuda tinang isandi kada kayo. Isuda tinang iparik na kanyak iti pamatag adiyo pulos imparik na kanyak kas anak yo. Anak ko. Siguro, nasaysayat lang nga agawid kayo di probinsya. May mayat pa nga may sa aklaan dito syudad. Ay, saan? Saan anak ko? Di nakpagawidan. Tsaka bailan ti mayadayumanan kan ka. Lipatan ta no nyaman dagiti na ibagakan ka. Basta di nakpagawawidan anak ko. Pangaasim. Nadlaw ko at talaga a desidido ni Rico amang papanaw kanyak iti daydi akan ito manang Emmy. Iso ang nagpakpakaasi akan kwa na. Ingkarik nga aramidak ti amin tapno masulnitak dagiti nagkurangak kan kwa na iti kalabas. Aklo nagtibasol ko manang iso nga aramidak ti amin tapno makabawi ak iti anak ko. Aklunek nga aging gaita, awan pa'y apulos ti panagbaliw ti trato kanyak ni Rico. Ngam awanan ti anyaman na kanyak. Panagrik naket narwama kon iti naalas at trato na kanyak. Ngam no siyak, pagserbiak latta ti anak ko. Tapno maiparik nakken kwa na, anagbabawiyakon iti nakana, ti panang panaw ko kankwana idi ubing pay. No aginggat kaano tinaalas at rato kanyak ni Rico, jak maibaga manang Emmy. Ngamay sa ti amok kan rumbeng nga aramidak. Uray pa'y agtalinaed nga awan pa nang ipatag kanyak ti anak ko. Agtalinaed aklatta iti sibay na. Pagserbiak, kagiddan ti panangikararag ko iti namarswa, asapay kuma taagbali matlaeng ti sirmata ni Rico, kat mapakawan na kon, tapno naragsak ti sumagma manulaengen agundaway, apanagnaed ko dito'y lubong. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, ason. Pagayam nga ason, pudno unay anasakit nga aklunan ti maysa nga ina, at ipay mismo nga anak na ti mang parparigat kankwana. Makapaladingit a panunutan dayta. Ngam daytoy ti kanayon at andaanam pagayam ko. Aginggat na tibker, kan sibubukal ti pamatim iti namarswa, mamati ak adumteng ti panawan a mapasamak ti tarigagay mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.
Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas Asam kan panubong Liday ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Cagayan from Margie Cornejo. Shout out kada Lydia Yauchina Mix Vlog, Joy P, Jasmine Rivera, Gretchen Lucas, ken Gina Datul. Happy 6th birthday to my grandson Alec Dwayne from Nanay Aida, iti London. Makablaawan ni Goldwyn Guaves, anak ko ada Goldwyn Jr. kan Gold Laika. Shout out kada Kathy, Robin, Luz, Marcos, Connie kan Samuel Limos, Renalyn kan Juliet nga ada iti Malaysia, kan kakadwak dito'y Kuwait ada Emmy Gakal, Carol Esteban, Marge Smilin Salvador, Joylyn Asuncion, Raquel Taguntungan from Zenel Limos Guaves. Amin at taga Sitio Duco San Bonifacio Burgos from Maria Lourdes Bawa. Makablaawan ti Bigo Group kas kada Shane dita Taiwan, baby ko dita Singapore, Kisses, Ira, Kabiv kan Compliment dita Saudi, kan Rose dito'y Hong Kong from Francine Dayagon. Get well soon, Grace Agtina Sales. Shout out kada Elma Rodrigo, Elena Antonio, Nida Niveras, Castañeda Floresma, Imelda Cabang, Belinda Ramos, ni Igorota, Beng Tabula, Virginia Kudamon, ken Nelly Jane de la Cruz. Kastama ta makablaawan da Juvelin Madriaga, Chodora Manas, Daisylin Astrero Batalya, Nora Payon, Salis Mix Vlog, Noli Melenas, Ana Lorzano, Revelina Riñon, Dennis Tadaya, ken Juliet Sugitan. Shout out pa'y kada Lolit at Ting, Zoraida Calumente Yanggud, Dennis Tayada, Khalifa Salim, ken Milagros Kabaling iti Pangasinan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Judy. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Judy, taga Kagayanak Manang. Narigat ti adda pa nagbiag mi. Manipod kinaubing ko, nakitak ti rigat dagiti dadakkel ko anang isakad iti panagbiag mi. Uray agmay may saklaeng nga anak. Katapno makaaonak iti kinarigat apas pasarek, nag-working student tak, tapno mailepas ko laeng ti panagadal ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos, Manang Emmy. Judy, umay ka manganan anak ko, sakbay amapan ka iti pagadalan. Talaga mga anak nanang. Taisupay di gatang ko iti meriendak. Ha? Ugot ti kamuti lang ti armusar tayo, nanang? Ay, pasensya kan anak ko. Sa anak ngamin anakapan iji tiyendaan idi kalman. Jay kakaisuna nga itlog ang nabate. Intad ko kun ni Paseng, tay may imutang iti bagas nga ilugaw na kano, tamasakit di anak na aburidak. Intad ko mutan adya itlog, tay supay nga ilaok na iti lugaw akanon di anak na masakit. Dagita mo tatattao, nagadungamin ti anak da. Sanda lang arudan amabiyag.
Anak dapay lang nga anak. Inton adarigat da, pati da tao mairamraman. Anak ko, oray kastoy lati adda pa nagbiag tayo. Narigat mo't adi tay tumulong. Agsisin naranay tayo ano adarigat ti tunggal maysa. Numabalin, day tatijak kayat ama pasaranan. Huston day tiya pa nagrigrigat tayo. Iso nga rod ngay gagad ko ti agadal. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biyag. Nasaya at dayta ka panunutam anak ko. Ngam no addaan kanton, di mo matlipatan ti tumulong ka dagiti agkasapulan Masapol at alyawam mo tinaggapwam. Ay nananang, no puro matlarigat, jakon kayat atalyawan pa'y. Basta, inton makalupasak. Ikagumak ti makapagtrabaho adagos. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biyag. Simrak ka din ije pagadalan di anak ta bakay. Huwag lakay. Ay na, kasta unay man areklamo na ni di makita na nga ugot lati kamuti ti armosar tayo. Ay unay ka di anak mo na ya. Di pa ilan ay ruwam. Talaga matakas ti biyag tayo. At dadag di panahon na bastantay at amot ti pagpursitulaan. Amumot di anak mo lakay. Talaga na nga to ti ambisyon na. Kaya't na talaga ti makaturpos tapno makatrabaho adagos. Pag-iamanan talaangan ata nagagat di anak ta. Nag-working student pa yan tapno maituloy na lang ti panagadal na. Amo na mo't ngamin at talaga adita kabailan na pagadalan iti kuleyaw. Wen nga rod lakay. Katsapay lakuma. Tamatunoy na amin nga arapaap na iti biyag. Bakit? Di pa'y nangadya anak mo. Rabiin. Baybay amlatan lakay. Mangantumot laang ni Jude. Napatag ka nung aminjar aramidan na. Tamasapol ang mairingpas na dayjay. Nang runakat umadanin ti panagturpos na. Talaga nasaot nga agadal. Baybay ang talatan lakay. Sang ka ibagakmutken ka? Nangato ti arapaap ti anak ta. Sa bagay. Ay, anya nga tanoy kami ti meriendaan na sakba maturog ta. Narigat nga minaawan nagyan ti tiyan, nukas ta nga agripasaw ta ang mga nusaan nga agkurni ti panunaw. Naala siya kung ti makaamaw. Ingkak at maturugan. Ikak iti makan ni Jude, sakbay asumarunuak iti silid ta. Kaplawan da ka anak ko. Agyaman tatang. Nakaturpus kan anak ko. Agyaman kami kan ka. Gaputan no saan agapo iti panagpursi game. Saan ka kuma nakaturpos? Pudno day ta, Juday, anak. Di yun panunutan day tatang. Nanang, ti importante, nakaturpos akon. Kat maiyaon kayon iti rigat. Anya nga iti planom ita, anak ka. Agsapula kadagos iti trabaho, tatang. Diyak kayat ti maistambay. Kayat ko, madaan na kadagos iti panggadan. Iti kasta,
Makarugi tayon nga agnamay. Sapay la ko mga raod. Ay, sapay la ko mga rod anak ko, tabakasapul ka dagos iti panggedam. Wan nga rod anak ko, tapno matunoy mo amin ng atartari kagayam ama pasama. Talaga tatang, jak kayaton ti kastya panagbiag, puro rigat. Panawon mo ten, tapno agnam ay tayon. Nakaturpusak babaan iti panag-working student ko manang Emmy. Tingamin masapsapulan ni tatang apag husto laeng apara iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Nagporsigi anang ilepas iti panagadal ko, gaputadyak kayat ti makitkitak iti lugar mi, apasig arigat ti mapaspasaran dagiti umili. Jay kunada asang kabirok, sang kaapoy. Magagaranak atalagan nga umasenso, iso akalpasan ti panagturpus ko, nagsapulak adagos iti trabaho. Kat babaan iti panarabay ti apo anamarswa, sa anak met anapaay. Tatang, nanang, naawat akon iti kumpanya nagaplayak. Kasta ka de anak ko. Ay naagyaman tayo iti Diyos anak ko, addan panggedam. Wan nga raod. Addan naawat ko at text itay, agreportak ka nun inton Lunes. Ay, kamaudyanan na, addan trabaho. Ay kat saya atom ti trabaho anak. Mangrugikan iti sabali nga agpang ti biag mo. Wan anak ko, kat di mo liplipatan na kita'y bilin mi ken ka Wan nanang, laglagi pag amin na bilin nyo kanyak. Ay na, talaga magagaran ako nagtrabaho. Bala, ika nga rudag palasan juday, tapno makaina na kamutan. Amo ka na panog kay ti ka-a-apply mo iti trabaho. Ngumita, tadan nangawat kan ka. Saan ka na mabandog nga agsapol, anak ko? Narigat nga may numang namnama kala iti may saan nagaplayam tatang. Masapol nga ado, tano asino ti umula na ngayab kanyak, di iso ti papanak. Ay, nagsaya at ita, agsardeng ka, tadan nangayab kan ka. Malaing ka agpalasin, anak ko, tapno makaina na kamutan. Kastoy gayam tagtrabaho iti dakkel a kumpanya. Makapa-excite. Sana mapupuutan ti oras. Madamdama, nalpas manan ti may nga aldaw. Judy, break time man. Di ka kadipay mapanid yung kantin? Sige lang, Troy. Ado pa'y ngamin ti aramidak. Ay na, ag-break ka mo't Amang ano, agsakit kayo ti kastangar aramidam. Nagagot ka unay. Okay, aklaeng. Masapul ang malpas ko adagos na gitoy. Tapno sa anak ang matambakan iti trabaho. O may kakit din. Napan amin na nakatrabahuan ta. Si kalangan tinabati dito eh. Di mapankalatan. Di nakadipa kadanagan. Sika talaga. O may kakit din. Ay, di nakguyudan Oh my God. Oh, sige. Umaya kon.
Nasapakan saan nagawid ita anak kao. Nagawid ak adagos kalpasan di trabahok tatang. Adamin trabahok inton madamdama. Anya? Nay, isaan ayaan alpasan ti trabaho isungarod ang nagawid kan. Ada nagaplayak online tatang. Katrabi iti trabahok. Mangrugi ak iti alas 8 aging gainton alas 12 iti rabii. Anya? Di pa'y katawanan ti inanam anak kao. Apay ayang agtrabaho ka pa'y lang iti dayta nga ibagbagam. Saan ka di pa'y akontento iti adda at trabaho? Kurang ti sweldok tatang. Saan nga umanay para iti pagkasapulan tayo? Ado pa'y dagiti naskan amagatang para dito'y balay. Anak ko, kontento kami. No anya man dagiti maipapaay mo kada kami. Saan kami mo nagbirbirok iti sobra iti kabaalam? Apay anas ka na parigatom ti bagim iti katatrabaho. Kaya't ko amasanay kayon iti nasaliwanwan a panagbiag tatang. Lipatan yung tinarigat a biag tayo idi. Judy anak, sigurado ka kadi iti aramidam. Awan pa'y oras mon para iti bagay. Didak ka di pa kadanagan. Aramidak da ito'y tapno bumaknang tayon. Nauma akon iti kinarigat tatang. Agyaman nagtapi na gusto ti awis kong ag-dinner ta, Judy. Kasano, kat di nakmat sardengan, di pinagustuhan kan tapno malpasan. Workaholic ka nga unay. Awan pa'y panahon mo na agaliwaksay. Sika talaga. Apay ayang madanagan ka kanyak. Gaputan na patag ka kanyak, Judy. Ha? Anya ti kunam, Troy? Agpaiso ko di tinangag ko napatagakan ka? When? Kat saan ka lang ang napatag? Ay ayatan ka unay-unay, Judy. Ha? Troy? Baybay anak ko mamangi panagnag iti kinapudnukan ka. Kat di kagdanag. Sa anak nagdardaras. Makaurayak. Aging kay ti maamiris mo anay bagnoan niya ti isungbat mo kanyak. Saan ka narigat nga ayatan, Troy? Ngam, ikanak ko maiti umda sa panawan. Amang tingiting noan niya at talaga ti marikriknak para kan ka. Agyaman ak, Judy. Kat namnamaham. Makaurayak. Ikarikday ta. Nagdaton kanyak ti may sa akaopisinaak manang Emmy. Iso ni Troy. May sa a department head iti kumpanya pagpapaayak. Kinapudno na iti kinabayag ti panagkadkadwami iti trabaho. Adamutan marikriknak a panagayat para kankwana. Ngam saan ko nga inaklon adagos. Nakafocus ngamin ti panawin ko iti trabaho. Sa anak a kontento iti masusweldok iti opisina a pagpapaayak, isut gapuna a nagbiro kakpay iti sabali a sideline ko. Awan a talagan ti oras ko para iti bagik, kastamat a naliwayak, nga adda pay gayam dadakkel ko a makasapol iti oras ko. Saan laang a kwarta, wenno nam ay tibiyag a maipaay ko.
Anak ko, sapsapulan na kaninanang mo. Saan kayo pa'y kanon agkit-kita? Kasano? Narumwar ka iti bigat ama pa nagtrabaho, nakaturog pa'y lang di inam. No sumangpot kamot iti rabi agdiretsukan adagos iti silid mo, gapo iti may sapay at trabaho para iti rabi Talaga akas tatang. Anak, amumot ang masakitan ni nanang mo. Kasapulan na ta atensyon mo. Kailiw na mo't ti makisarsaritakan ka. Da kayo pa lang ti makamukan ni nanang tatang. Numasapol nga ipa-check up yung manon iti ospital, di ipan yun. Di yun naman ang makaduan kayo pa'y, tamakumikumak iti trabaho. Alang arod ano isuti ko nam juday. Bayam ta ibagak to iti inam abisi ka iti trabaho. Tatang, sapay ko matamaawatan nyo. Para mutla kada kayo da iti ngararamidak. Wen, anak ko, maawatak. Di ka agdanag. Ay, ayatan ka mo, Troy. Ha? Nabayagan. Oh, agyaman ak, Judy. Tay naklon mo mutlangan ti idat-daton kong ayat. Pasensya ka na, ha? Nakafocus namin ti panawin ko iti trabaho. Amkak nga mga no makaistorbo lang iti panagtrabaho ti panakirelasyon ko. Kaya't ko ngamin na may paayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkel ko. Numabalin laeng, kaya't ko idan nga ipanaw iti lugar mi. Ikari ka sana kang agbalit alapad ka dagiti tartarigagayam iti biyag, Judy. Baya matulungan ka amaragpat mo amin da kita. Agtinulong ta. Troy, Ngam ikam kumamot ti panawin ti bagim. Saan na puro trabaho? Ang mga nagsakit kay ti kastangar aramidam. Ipaayam mo't iti oras ti bagim. Kastamat tan dagiti ipatpatag mo iti biyag. nanang, tatang, iso ni Troy, kaayan ayat ko. Maragsa ka na kamakam mo kada kayo. Nana, tata. Ay, kasta kami mat barok. Nasaya at may tandagaya mon kaayan ayat ti anak may. Tapno saan apa si katrabaho tin into na renda. Maliwayan na pa yun ti agaliwaksay. Day tala agberbero kun iti kwarta ti aramidan na. Di ka agdanag tata. Ada ako nakanayon amang palagip kan kuana. Ni tata nga talaga. Agpay sumat anak ko. Dandan ni ditay pa'y agsasaritan dito'y balay. Awan pa yun panawin mo ang makiinistorya ka na kami. Nang runa ka ni nanang na, barok. Lakay. Amuyo mo't apara kada kayo mo't lang dar aramidak tatang. Numabalin, kaya't kayo nga ipanaw iti daytoy a lugar. Mala, tinasayaat. Panawan da kayo pa'y dito, Juday. Troy, barok. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Kakaiso na nga italaang asaan manan at trabaho ti into na rin to'y anak may. Iso agundaway yumot da ito akan nito. Troy, Juday, anak. Ne, apay nga da kayo pala ang dito'y salas na anang. Rabiin, naginana kayo kuman ay ti siledyo. Talagang inururay ka, anak ko. Puno day ta, Judy. Madmading amin terek na ti inam. Di na pa'y kayat ti sumrak iti silid.
Kaya't nakakanupay ang makasarsarita, anak. Apay aya, anya ti marikrik nayo. Baka masapo lamapan kayo manan iti ospital. Ay, saan, anak? Kabaalak ti bagik. Talaga, mailiwak laeng ang makisarsarita ken ka. Kas iti sigod. Idi, saan ka pa'y laeng ang makumikum unay iti trabaho mo? Ay na, amuyo mat nga dapay may sa trabaho kiti rabii. Iso nga ron ngay kagkagumaak ti agawid adagos, kalpasan ti trabaho kiti opisina. Tapno maatendarak ti may sapay at trabaho. Sayang ti sweldo ki jay. Anak. Di la mabalin nga. Agis istorya tapay kumaanak ko. Saan ka kumapay nga agtrabaho, itaarabi Bakit? Ay nananang, napatagtitunggal ka nito. Kwarta, ti katukan na. Maawatan niyo mo't kuma. Sana bale, ipa-check up na kayo ni tatang iton bigat. Tapno maamuan no, niya day tamarikrik nayo. Itun-kunton ka ni tatang di kwarta nga aramatin niyo. Judy, anak. Sa anak ang mabalin nga aglangan iti trabaho ita arabii. Sayang ti mabirukak. Alakit din. Inton maminsan tayo inton nga istorya. Panawan kayon dita. Hay, nalpas mo't laangan di trabaho ita arabii. Makabandog mo ta talaga. Ngam ka sa pulan nga agdoble kayo dak. Sayang ti matgadak. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Aging kakabaalak, agtrabaho aki ti husto. Judy, anak ko, umay ka dito. Judy. Dapat nagpukpuk ka. Apay nga ta. Ano ti napasamak? Dinanang mo, Judy. Tatang apay. Ano ti napasamak? Dinanang mo. Saan nagang-agas? Awanan, ninanang mo. Sana po doon ay ta. Asawa kaya. Nanag ko! Apay akala at di pupusay ni nanang tatang. Hindi pa'y amadmadlaw ko aking mapsot ti inam. Tunggal ibagak ngaypan ko ito ospital. Agkad-kad. Tatang. Basta ti kanayon na nga ibaga. Kailiw nakakano akasarsarita anak ko. Kaya't nakaama ka din na iti oray apagbiitlaan. Tatang. Idi rabi. Idi pinanawam. Kasta unay tiladingit na. Diyak malipatan tinaibaga na anak. Napatpatag kanon kan kati kwarta. Napatpatag kanon ta ambisyon mo abuwak na ang ngam iso nga ina. Sana po doon ay tatatang. Tartaray gagayak ti bumaknang para kada tayo kada nanang. Amoy mata na umakon, hindi pasing arigat tibiyang. Ngam nalipatam, Judy. Nga anda kami anak-anak ka. Nga agur-uray ang may paayam itatensyon mo. Iti oras mo, anak ko. Kasi tinam. Sana napatag ka na kami ti kinanamay.
Numapukaw mi matika kay suna nga anak mi. Sana kwartalaan tinapatag dito'y alubong anak. Nudikan tilindangan titunggal pamilya. Kinapuno na. Kailiw mi, jay sigod adjuding anak mi. Ngamin, nagbaliw kan si pundadan kay di trabaho anak ko. Nagbaliw ka, alam mi pinsan. Nagbaliw ka, anak. Amok ang sakit pa lang ti kalat nga ipupusay ti inam, Judy. Dakasak ka di nga anak, Troy. Dakasak ka di. No tartari gagayak lang ang maitad tinanam ay abiyag para kadagit hidadakkel ko. Saan, Judy? Kinapudno na. Nasayat ka nga, anak. Ngamday to'y kumatilaglagi, Pam. Saan nga amin kat maipay ti kwarta? Nalipatam nga danaganak mo nga agur-uray nga ipaayam iti atensyon. Anya pa'y nga rin ti serbiti amin a sakripisyok ita. Taawanan ni nanang. Judy. Amo kadakkel tinagkurangak kadakwada. Nagmalinak nga ambisyo sa unay. Puro kwarta ti aday ti panunot ko. Kunak no iso ti makaitad iti kinaragsak kadagiti naganak ko. Ngam nagbintutak kayam. Ita, naamiris kundi amin. Ngam awanan ni nanang. Saan pa nala daw ti amin, Judy? Si bibiyag pa'y tamam. Agyaman ak, tanda ka mang palpalagip kanyak, Troy. Kat pakawanan nakmat kadagiti gundaway. Amasapol mo ti atensyon ko. Ngamjak pulos na ipaahi. Tatang, pakawanan nak. Ado tinagkurangak kada kayo kaninanang. Judy, anak. Agbababawi ak tatang. No dimngagak kumakada kayo idi. No saan ko mga impamay sa ti panawid kong agpabaknang. Nalabit anay payak pa iti atensyon day dinanang. Akas iti kidkidawan na. Amo kapimusay ni nanang nga da sakit tinakam na kanyak. Saan apod no day ta anak ko? Amom nga ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ang amok. Talaga dakal tinagkurangak ka na kayo kaninanang. Ingkarik iti bagik. Ngaon-una ti pagsayaatan niyo naganak ko. Naman niya pa di Serbina ita. Awanan ni nanang. Agbabawi akman nga mawanan Serbina. Napaayak kas may isa nga anak. Diyak na ipakay ti responsibilidad ko kada kayo kaninanang. Anak ko, amin tayo agbiddaw. At nadagiti ba nagamaliwayan tayo?
Ket maawatan mi dayta, Judy. Masol ko, tatang. Tananipod imasenso ti panagbiag tayo. Inalman ko bumaknangak kumapay. Kaputo ti amok. Isula ang dayjay ti kasapulak. Tapno malina ka naragsak. Ngam nagbindutak, tatang. Agpaiso ti kunayo. Anapatag ti oras kan panawan a may paay tayo iti pamilya tayo. Kuma, di mga kada kayo iti tatang. Sana ko mga agbababawi ita. Tawanan ni nanang. Huston, anak ko. Di mo ko mapabasulan tabagim. Ambok. Sa dino man tayan itatiin di na kaya't amakita ti kasta mapaspasamak kan ka ita. Di na kaya't asidirum ti bagim. Apabasulom ti bagim gapo iti napasamak. Ikarik, tatang. Sana na maulit pa'y tinapasamak. Ipaay ko kan ka ti amin na panawan kan panangipatag ko. Iti na ito'y manlaang nga aramida. Kat malito pag amin ang nagkurangak iti na idinanak. Ipatpatag ka unay-unay, tatang. Manipod idi manang, impaayakon ti umdas a panawen ken oras ni tatang ko. Saan kon a prioridad ti agpabaknang, tanalaos a talaga ti panagbabawik. Gapu ta nagbalinak a managim bubukod. Gapu iti ayat ko a bumaknang, naliwayak a kasapulan gayam dagiti dadakkel ko ti atensyon ko kas anak. Ti pagyamanak manang, kat adapay laang ni tatang ko ito'y abiyag, apangipaayak itinalaos a panangipatag ko. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Judy. Pagayam ko a Judy, pudno unay apakaadawan iti adal to'y pakasaritaam, nang runa dagiti papagayam nga agtartarigagay arumang ay ti panagbiagda. Saan kamot ket di ama babalaw? Tati narigagayam laeng ama ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti naganak mo. Ngam adda dagiti banag a naliwayam amas napatpateg ngem kwarta wenno kinabaknang. Awan ti perpekto a tao pagayam ko, kat may saka kadakwada. Dimteng ti gundaway anak kaamiris ka, asan akwarta, wenno kinabaknang ti kasapulan ti tao, tapno maaddaan iti naragsak a panagbiag. Ngam anyan a makapaladingit, tasakbay anak kaamiris ka, kinasapulan pa'y apimusay ti inam. Sapay kumat at atidog pa'y apanawan ti panagdenayo iti amam, tapno maipariknam ti kinapatagnakan ka,
ken tapno maipaay mo ti umdas nga oras ken panawen para ken kuana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibiglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag.